เฮ้ยเอาแล้วเซรัมโอโคตรตึงคู่นี้บอกเลยทารอนมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพราะเสียไปหมดแล้วครับเล่นแบบหลังชนฝาแล้วน่าจะผ่อนคลายขึ้นเยอะสภาพจิตใจนะพูดถึงสภาพจิตใจ This is VCT Pacific. The stakes are high with two Southeast Asian teams facing off. We have India's Global Esports and Thailand's TLN. I'm excited for Lightning Fast debut. 4 เดือนแล้วบุ้งขอบคุณครับน้องโยฮัน4 เดือน Interesting pick, a guy who's kind of been, playing at, a very high level with a lot of really good teams. Competed at the LCQ in 2021, so no doubt he's a very good player. So I'm just curious to see how he's going to fit in. I mean, he was playing last year as well in APAC, and he had some great performances. But you're right, this is his first debut. First of all, the guy's smiling. He looks ready to go. เยี่ยละนิ่งจัดไม่ยิ้มแย้มครับวันนี้มาเชื่อดวันนี้มาคิววันนี้มาคิวครับสงบ Yeah, my question here is เฮ้ยไอ้นี่ไม่เอาเรื่องจัดเลยวะ double controller is my guess, so that means to me what map is เชี่ยแล้วเจอไอ้มอน going to be the first one here. Is it going to be Icebox? ซูชิมึงอย่ากลัวดิ Those are kind of the ones where you're มึงต่อยมันแรงๆดิ to see double controller versus others. มึงจะกลัวมันทำไมนี่ไอ้มอนเป้าอะไรไอ้ปั้นเชี่ยเป้าแดปเปอร์ว่ะเยี่ยไอ้ปั้นเล่นเป้าแดปเปอร์ใหม่ก่อนไอ้หลิวเป้าซิกว่ะเยี่ยรียูเนียนจาก But a little bit of, an agent swap as well, right? Last time it was Pat playing on that Astra, I believe. Didn't show as much comfort with the utility, but Cruz going back to the controller. เอาเรื่อง As far as I'm concerned, Pat has never played Astra. Yeah, that was just in our dreams. So he's just going to be playing that KO, something that he should be a little bit more self-sufficient with. Yeah, I think that's definitely a lot more suited to him, especially as a player who's coming back after a long time away. Putting him on something like an Astra. ใครวะเนี่ย Lightning Fast focused, definitely a bit out there. ใครเปลี่ยนชื่อมาหรือเปล่าวะ Just to try to check, see if there's still that presence here in mid. สายฟ้าฟาดนึกว่าปิกาจู I mean, they've just confirmed that no one's really pushed in towards B. They haven't อ๋อ shown มันคือ as AK much Rossi control over mid yet, and the way they're checking, firstly body check, then they use your utility. อ๋อมันคือไม่ใช่ AK อ่ะมึงมั่วใครผิดเหี้ยอะไร as long as Monyet can just stay alive, that they can go for this retake over at B. Oh, Grabwell goes to grab one. And he's still alive. เฮ้ยเอาแล้วเซรัมโอใครเซรามอนเอ็ดไอ้เหี้ยปืนพกเซรามอนเย็ดอะ When Aaron said on มึงดูมันดิคลิกขวาโดนทุกเม็ด for a big surprise. We all thought it was going to be the คลิกขวา Rouse, but ก๊ the อ big surprise was คลิกขวาก๊อ kicking things off with a อันนี้คลิกขวา classic ไอ้ก๊อ Here in the first อันนี้คลิกขวาไอ้ก๊อ อ๋อ I mean, able to really easily secure the one on the guard. ไอ้เหี้ยปืนฟรีไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยปืนฟรีไอ้เหี้ย Absolutely hot damn gorgeous to witness. I mean, again,ปืน sometimes ฟรีไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนจัด more comfortable at certain maps, and clearly Split is that map here for Monyet. See if we can continue that, of course. I mean, with 5 Spectres, they're still going to have a decent amount banked up on the side of Monyet as well to continue on to the next rounds. เฮ้ยใช้บ้างไอ้ทีมใช้บ้างลอกนี่ลอก Is this a flash in the pan? Are we going to see consistency from this guy? I think widely we have. So yes, hell of a way to kick things off. Let's see how he fares now in the anti-eco. Just a couple taps on the ropes over towards A. ใช้มีดเหมือนกูเลยปั้นไอ้ปั้นจะเก่งแบบพี่อะน้อง Pushed over towards that side of the map. Nice fight though. We'll connect and put a bit of damage down onto Cruz and locking off Mail for now. And this is something we saw when Global Esports was playing against DRX as well. It's just the way that they play. ไอ้สัตว์กูยิงใกล้ๆคลิกขวากำแพงหมดเหี้ยนี่กระสุนเกาะกลุ่มจัดนั่นแหละ It's gonna buy so much time again, and he gets 2. ไอ้นี่โทษปืนเป็นที่มึงหรือเปล่า Oh, they're stuck here. Yeah, Bazzi picking up one. The blast pack connecting for a little bit of extra damage. I thought he had for a second. It was Monyet taking down Foxy, but
there you have it, a flawless follow-up in the anti-eco and a fantastic start to this defending ไม่ half ตายเลย here โค for ตรคุ้ม Global. เฮีย I mean, look at the economic status of global esports, right? You keep all 5 specters Yeah, on no, top of that, barely much damage done to your shields, and then you're มอนเย็ดจะมีอันติเล่นโพสแทนไม่ได้ไม่ค่อยมีอิมแพคอะไรมาก such prime position here for the defensive half. GE มาแรงว่ะเปิดตัวดี Great start. A couple kills now, locked in for Lightning Fast as well in his debut. Lightning Fast That's exactly what you want to see, is get him roaring, เฮ้ ready ย to แท็ก go หน่อยเฮ้ย nice and early into the game. อย่าเมมคุยนักหนา Time, but we'll see how they fare now. Yeah, and a little bit of a default setup change here for the first couple of rounds. สวย I mean, last time we saw Monyen heavily focusing on อุ้ยดูดิมีการ mid to shut down the entire เอา map, มึง but ใช้ now, I mean, just อัน in นี้จ่าย that ของเปลือง second นะ round, ไอยา we ลินเนี่ actually ยเรา saw with a neat little setup to block off vents over on a heaven. Now he's focusing on vents as well. อุ้ย as อุ้ย ready to provide โอ้ย support ช้าแล้ว That allows Aaron ไป to ไป now ติด constantly switch up รี big แอคชั่น setups ช้า as แล้ว well, providing some support ถ้าเป็น on มา that โกะ piece of มัน the ไม่ low รอด lane ไอ้เหี้ย where นั่นน่ะ Talon now they'll always have to approach first to figure out สวย what the ฟ็อก default เก่งมาก is before they can actually make up their mind. Fox swinging around the side of that nebula. เฮ้ยซูชิ Line of sight. Does get a สวย little headshot in. Sushi Boy's สวย gonna จั be ด down 5 HP. Bazzi will trade one back. สวยปะวะ Now locates the spike. He's got the reach. สวยละมั้ง Flash down or just get tucked away. It looks like it's going to be the latter. Meanwhile, Fox is just pushing his way downstairs. สวยอยู่ดับเบิลพีกนะดับเบิลพีกคุยกัน3 2 1 รู้แฟตผม ดี ปั้น No hope in hell. Very nicely timed ไอ้ there from เนี่ย Talon. รู้จัดแล้วฟ็อกมาเลย Spotted as well. So I mean, a great setup from Fox as ใน well. รายเสีย2ถือว่ามาตร Flanking ฐาน all the way around. ไม่ได้แย่ And ไม่ได้ also, ดี we got to give credit where credit is กลาง due. ๆ Of course, Pat and Garnett's not taking any chances, right? They recognize that if you're not up front, then you've got to be hidden behind because you saw the spike drop. So a good recovery, not the end of the world. โอ้โหไม่ได้แม่น Just a little snap. But on ไม่ได้ top of แม่น that, ครับ we have to มั่ว remember, ฮะ you know, for global esports, sure, you didn't do as much damage as you would want to the enemies, but you also had so much banged up. Yeah, exactly. So they're going to be more than fine going into the next. Let's see. We'll be buying down. Losing this one would be obviously the most costly for them, but equal weaponry now in hand. And Cosmic Divide online for Monyen. So I suspect, yeah, without the early aggression on A side, Yep. soon enough, Aaron Fat. should make the decision to kind of back off and just hold on to Heaven alongside. อันนี้ผ่านควันหรือยัง That would แฟด allow มึง them เนี่ย to at least control enough space where they can get an easy retake with the ผ่าน Cosmic แล้วนะ Divide. Fox trying it again. They identify roughly where he's at. ไม่ใช่แตกอยู่ในควันนะ All going to be broken down. That's going to be the Trailblazer now let loose, quickly dealt with. Meanwhile, everybody else from Talon not pressuring over towards B, which will be called out. สวยไรไม่ได้ทำอะไรเลย เอ้า Very much ได้ so ข้อมูลครับ this is going to end up being an A. เขาเลยหาค่ะดูดิโคตรกล้าเล่นอ่ะ And because of อันนี้ that, เล่นคนเดียวนะ they're giving up Heaven 'cause at a certain เชี่ย point, โคตรบ้าสกายเล่นคนเดียวแต่แบบแทงยับ Talon is going to have to get through to the site first. เพื่อนอยู่นู่น So they're สี่ trying to use this toxic screen to their advantage where they can ไอ้ set ฟ็อก up เป็น a เล่นตัวแยก crossfire. They even have แล้วเขาดันบีมาแล้วเขารู้อยู่แล้ว as well. ว่ามาเอแน่นอน Aaron avoiding that. สวยหายสอง We're watching the wrong man. Show สาม POV. And Bazzi Aaron สี่ still ครบ alive. able to find one. He gets a เยี่ยม third. Bazzi swings out ช้าไปหน่อย back sight and only Lightning Fast going to be lost here in the fight. One yet should be able to ขอบคุณครับน้อง report ฟรีไลฟ์ 4 แล้วหรอ ศูนย์ ดี หนึ่ง ครับพี่ Very อันนี้ great อันนี้ answer back from G. เราเล่นช้า Putting in อันนี้ weapons. นะหนึ่งเลยนะ เราเล่น Yeah, ช้า I wouldn't be surprised แล้วฝั่งนู้น if เขา we กล้าดัน see บีเว้ย timeout coming พอดัน up บี here มา in ปุ๊บ the next round or two. ไม่เจอ Because right มันก็ now ที่ they're เดียวแล้วเปล่าวะ spending so much time and utility just to figure out the setup from Global ดูมันอยู่ Esports. 3 ตัว Yeah, ไอ้ the ที่ spewing part from Mumbai. ในไซส์ Figured it'd be a 2 big ส one, กรีน but 1 there it is. I mean, they're getting riled up, and as they should be, because Global Esports was being called this team the best team to never win yet here in the VCT leagues across the world. Has been ตัว true. จัด Has very much been true. And I think that you'd have to be a fool to say otherwise, just given what they have been able to show us. Protection out. So you want to swing off this? He does. No one there. ขอให้ขอบคุณทุกซับสไครต์เลยครับขอบคุณไซเฟอร์ด้วย Goes for it again. Take a little bit of damage there from that Sheriff, and wisely will back away. Bazzi in the meantime, top ramp swings. พวกไอ้ GE ด่านนี้มันเก่ง And เว้ย this is where Batsy has ไอ้ been เหี้ย so มันเลือก good ด่านมั่นใจ for มานี่หว่า Esports. He มัน might เกือบ not เอา be getting DIX first ลง every ไอ้สัตว์ time, but his utility to support มัน and เกือบ then ได้1 always แมป be กับ prepared DIX for these นะ crossfires. And we've been seeing this more and ด่าน more เนี้ย as Sky has been kind of มัน taking มั่นใจ hold มันมั่นใจ as this main initiator for a lot of teams where you can provide support in so many different ways. You've got flashes, you've got intel, and then you can hold different angles with your flashes แล้วเรา to ไม่เก่ง provide เหรอ crossfires. มึงดู And ส I mean, ภาพดิเฮีย you're เก่ง one ไหม of ล่ะ the แม่ best เย็ดยังไม่ ways ชนะ to ใคร do เลย that kind of second line of entry or defense. ถามมาได้
He's been great with it, and I mean I keep referencing this interview. ต้องให้พูดอีกเหรอ Transition over into playing. มันจะโกรธกันนะถ้าต้องพูดอ่ะนี่ไงเต็มหัวเฮียขนาดบาซูก้ายังเฮดช็อตเอ้ยนี่ไงนี่ไงอีโควินอีโควินเฮียนินจาว่ะนารูโตะ3-2-1พลิกฟ็อกคมอ้าวคมไอ้เหี้ยการเน็ตฆ่าดีสวยได้อยู่ครับได้อยู่กลับมาละได้อีโคมานี่คือโมเมนตัมมันต้อยเปลี่ยนเลยดูดิแม่งยิงหัวเลยอะไลนิ่งฟาสอ่ะไอสัตว์เจอล็อกเก็ตลันเชอร์เฮียสายล่อฟ้ารู้จักเปล่าเต็มอ่ะเต็มข้อB12ไม่ขอบคุณครับ B12 อะไรนะขอบคุณครับให้ใหม่ยินดีต้อนรับครับอุ้ยยาฮูยาฮู I mean, sure, you had 3 people lined up, so the ones in front were really trying to beat them, but still. I mean, good lord. And now Bazzi's over here holding down this site with the judge. Good luck, Sushi. Lightning fast ป่ะ It was a nice jiggle peek, but it's still the judge that you're up against. อีโคแบบฟอร์เรทอะเคยเห็นป่ะทิปตี้ฟอร์เรทอะปะมาอุ้ยมาว่ะมาว่ะไม่ยอมง่ายๆครับหลบแฟดอุ้ยเชี่ยบ้าจัดWell, why not? Yeah, why not? Starts with some sheriffs and ends with a classic, and it's a back-to-back Thrifty answered by Global. แบงค์ขอญาตเข้าก่อนขอญาตเข้าช้อนขอช้อนก่อนโอ้โหไลนิ่งแฟสป่ะโอ้โหกับแท็กเตอร์เย็ดแม่คนละเม็ด2 เม็ด And again, you know, I hate to sound like a broken record, but this goes back to the fact that if you have a bunch of jet mains, that means their aim has to be crisp to a certain level, right? So you already start with that fundamental. Now you just have to kind of build them into these other molds of utility and understanding each other, the comms. But if that can happen, if you can make that chemistry work, you have a super team in the making. นั่น Well, a decent enough start here for the side of Global. Timeout called by TLN. ไม่ชอบมากด้วยดูจากที่บ่นนะไม่ชอบมากๆด้วยเล่นแบบรัดกุมอ่ะเป็นไหมน้องใช้ของก่อนค่อยพีคเข้าใจไหมเฮ้ยครูI mean, you know what? As a Euro fan, I do see the potential in that. Oh yes, because it was the best display of Yoru we could have ever had. We were joking in the green room before the broadcast had started that it was going to be Global running a triple duelist. Yeah. Lightning Fast come and play, Raise Texture play Jet, and then Bazzi go back to playing Yoru, something that he did a hell of a lot of last year. That's true. I mean, he was one of the first ones to show it over here in Korea with the Yoru operator once. We saw kind of the downflow of Jet for a little bit with some of her nerfs last year. Of course, Jet now in full power. Of course, Raise kind of the preferred duelist for a lot of teams here on Split. If you're going to be running solo, like Raise is the play. Star going to be set up here at the edge of the garage just in case. สินข้อ3 เหรอ coming in, try to grab มา well and เฮ้ Gardens with double blast pack however. Obviously skip over that. And Texture is not in a position to get a slow orb in this as well. Yeah, but I mean, the position definitely looks like they're just focused on keeping mid, right? Make sure that we're not caught off guard by any sort of lurks, any sort of these hidden plays, because you're just controlling A heaven, you're just controlling mid. You just want sight on B, and then you're going to rely on that Cosmic Divide to go for this retake. You even have the res from Texture like. เอาแล้วแผนแบงค์อันนี้แผนแบงค์อันนี้แผนแบงค์ครับ Does get slowed up a bit, but Cosmic Divide can เอาวางหลอม this audio push in. Oh, the full blind lightning fast. สวย What is that? The confidence from Lightning Fast just to trust that he's going to get someone. Oh my goodness. Well, Sushi Boy's spike now planted, but he gets immediately destroyed. Lightning Fast with the showstopper takes him down. Will fall to cruise over the garage and just find a secondary elimination. เย้ยแฟดไป2 คนไม่ได้สักคนเลยเหรอวะเย้ยแฟดทะลุม่านโคตรสวยบอกเลยคอมโบเนี้ย
stopping แต่จะให้สวยกว่านี้ต้องมีสโมกตรงนี้นะเว้ย off the back of that timeout. Yeah, and like you mentioned, off of the timeout, this เมื่อ was กี้ the ต้องไปดู plan ว่า was ส use โมก Cosmic ไปไหน Divide หรือว่าไอ้ทีม and ใช้ then ไปที่ไหน push วะ through before the plan fully completes to really counteract ตรงนี้มันมีโอกาสที่จะไม่โดนแฟลชเยอะ from เว้ย the defenders, but Global Esports is ahead of it. What I was going to comment on was the fact that Monyet was already in อาจจะเป็น position over there by Ali, but Lightning Fast, he just says he does catch him right at the end, but he was still in prime การสื่อสาร position ที่ผิด there. พลาดหรืออะไรวะ I mean, by the time he saw him, the guy was already dead. Yeah. หรือว่า He แผง was เขา just เซตมา handling เอา that แฟลช spray ตรงนู้นเลยวะ perfectly, and then immediately up over the top finds the Viper. It's a great way to just drop that pick ไม่ quickly. มีใครหันซ้ายเลยเด้ The clean retake, and you can hear they are fired up right now. I mean, you're playing your debut match. You've been waiting to come here, join your team. สโมกตรงนี้ in ไป Seoul, แล้ว South Korea. Now you're given your chance and you're popping off. What a better, there's no better way to start your career here in VCT Pacific. Yeah. I mean, you can't imagine. โอเคว่ะ I mean, how the hunger, really. Sitting back at home, waiting for that passport to arrive so that you could finally fly out, join in with the rest of your team. And then เฮ้ยแล้วไอ้ทีมตายบอมตกมาน่ะ Hornets and Fox just checking things out, see if there's a forward. เอาไม่ใช่ทีมนายปั้น Ends up getting caught. That Boombot crucially does not spot Monyet, but they're not moving towards him. They're shifting away. However, he is วิ nearby. เชี่ย When he wants to strike, this บูม could บอด be เช็คไม่ monster. เจองานใหญ่งานโต Suppress coming in. The Seeker finds him. โอ้โห Launches in for the kill. โอ้โหยันแม่บูมบอดเช็คไม่เจอ God, he cannot be slain. I mean, that's already so much damage done, right? You have to ได้อยู่ spend ครับ time 2-2 for the res, of ไม่ course. แย่ Now Batsy, the only one left อ้าว alive. 3-1 But he's correctly ดีนะไอ้การเน็ตไอ้ปั้นมันเป็นตัวไอ้นี่ใช่ปะกดอันติไปแล้ว Baz is gonna be looking for it. 30 seconds left. Made the check ดีนะ close มันไม่เป็นไร upstairs, ไม่เสียหายมาก down, and basically, I'd say new H default. ถ้าเมื่อกี้เก็บ3อ่ะใช่เลยกูบอกเลยใช่เลย Inching his way forward. Spots one. Close there. Up on top of the Raptors, however, Good is now. Pat, so we'll be able to shut him down. So we'll just go ahead back and forth, trade some blows. Talon keeping it close. Yeah, I mean, Monyet, right there when he was trying to get the flank, he chooses to run right as the Seekers pop. So the Seekers plus the no command, he's doing that kind of noise against them. เชี่ยมอน And แม่ง he gets the เดือด second one ว่ะ as well, which was the really impressive part. But unfortunately, of course, I think Garnett's actually being caught there. Like, baits Batsy into thinking that it's going to be กูว่ากลางเราแม่งกากสัตว์เลยอะไรวะ the ขอ Raptors ใช่ and ป่า have วะ to clean that round up. Still, มึงอย่าไปเลยถ้างั้นนะมึงอย่าไปเลย Talon, at the very least for Global here, Dila, they have Dila. not allowed for Talon to really build up much bank. At the moment, just Fox with 2,500. The most well off. Flash out to mid, really heavy presence. ผมบอกแล้วพี่บูมว่าวันนี้ทารอนจะทำให้พี่ยิ้ม Yeah, they do this ไม่ about ทารอน halfway จะ through ทำ their อะไรอ่ะ defending half every แบบ time ไหน we've อ่ะ seen them พี่ก็ so ยิ้มอยู่แล้ว far. ครับ Now, they did not see เป็น the ความ spike, ภาค so ภู they มิ just ใจเว้ย confirmed that เฮีย there was no mid presence, so not too much 5 of โต a 6 โต game that คนไทย allows เรา them ไป to ถึงตรงนี้ just simply default back in position. เป็นไงเป็นไงเป็นไง But once again, the setup is let's just keep mid control, right? I mean, you have the support potentially from both Monyet and Batsy to make sure Lightning Fast can get out alive over through B heaven if need be. ชนะหน่อยเถอะ Pinch. Oh, thatถือ flash ถือว่า is กู not ขอ connect. Garnett's คม away, but his crosshair placement off as he tries to go for the reswing. Pat will be yeah. able to find Monyet, but then Bazzi picks up a second, and that is going to be the spike location now confirmed. Seekers chasing in. ไม่เป็นไรด่านกันขอ4 In the meantime, ไม่เยอะ well aware about this flank. อุ้ยเห็นบีเบนไม่มีบีเบนไม่มีบีเบนเคลียร์ Seekers all died in different positions. เว้ยมาดิ Bazzi goes เอา aggro, ดิ swings เอาดิ in. Now they know that Bazzi's back sight. He's able to stabilize, finds one, gets caught in the gravity well. So let's โอ้ย not แฟด that ดี much. Flash for Flash, โอ้ but ย he's got the สกาย jump. ดิฟ Bazzi with 4. Down B. เก่งจัง Brings us now into 1v2. หลังมา Surrounded. หลังมา Picture on the หลัง wall, มา about to arrive ไม่ in ระวัง garage. ไม่ตั้งตัวแน่นอน ไม่ทันระวังแน่นอนครับ จังหวะนี้ Angles that are Oh, beneficial to no. him. อุ้ย He doesn't have time though. Yeah, he's just walking through it. Now he has to get back through. He's playing เฮ้ยฉลาด right on วางใน the ควัน edge. About a second to spare. And Aaron, he knows. With that much วาง time, ในควัน you're เม็ด planning แรกเข้าไป right ที่ on the หัว edge เล of ย this hallway. Swings back in, closes the ที่ round, หัวเลย 6-3. Global เขาได้ยินฮะเขาได้ยิ keeping น their lead with a decent stretch here. Yeah, and if you just look at the way they move around the map, right? The fact that they push out into B เล่นดี garage ว่ะ there, right as ต้องบอกว่า Lightning เล่นดี Fast จริ once ง again confirms that the Trailblazers is trying to control mid, because that signifies Slim. Okay, they ไม่ empty ด่าน mid at เขา the เก่ง beginning. ด้วย Now ด่า they นเนี้ย want to retake control, แล้วเรา so they ต้อง have บุ to ก have ก่อน emptied out ก็ of a different part of the map. I mean, the ลำบากหน่อย way they เรา are ขอแค่ reading 4 พอ the ครับ flow of their opponents on the side เนี่ย of เรา the อีโค balance ด้วยแหละ is so good, and this is something that เรา we've อี been โคเรา praising บ้า Global ด้วยประเด็นเลย Esports, especially Aaron about for his calling. บ้าคลั่งเลยอะ Bit down. I was wondering whether it was going to be invested in this round or in the future, but they say, we're not taking any chances. We already got thrifty. บ้าไป 1 Just go ahead and pop it now. บ้าไป Monyet
Something about him and just spraying it in. He just continues to find kills. หายบ้าเลยทีนี้ The third one for him. And Cruz will be able to limp away, it seems. Actually, he's looking to reaggress. อะไร At least get across the sewer. ฟอกโคตรกะอุ้ยเฮ้ยให้กำลังใจกันดีฟอกโคตรกากอะไรอ่ะไอ้เหี้ยแล้วถ้ามันมามันจะรู้สึกไงวะ4ให้กำลังใจกันหน่อย 5 All too easy ไอ้ for เหี้ย him. มันอันติแล้วจะวิ่ง Gets that highlight. ไม่ค่อยชอบ Jay เล just ย working him lower and lower, and it's a flawless round. And a now, very much unbreakable bank here for Global with 2 more rounds to be played out. And let's remember that this is off of 0 operator buys as well, right? They've never had to take the risk of pushing out. แล้วปืนแม่งสแปมโดนจังๆเลยเหี้ยนี่ไม่เจอหน้าใครเลยนะเจอแต่กระสุน And then some great individual plays as well from the likes. อุ้ยอันติเด้งเลยครับ3 2 1 It's a good ไป point. Hadn't really even considered that we just haven't seen any ops at all. Oh, he ปูด hit on the ยังไงก็ปูด Flashed as well, so I ปูดแน่สวย it has to use the showstopper to ยังไงก็ปูดนินจาหัวปูดรู้จักเป้า now flash through. They'll find the site is widely empty at the moment, but the Global members not too far off. Dog for dog close up here. We'll go ahead back away as the spike gets planted. แฟดใครวะ That counter Trailblazer does แฟดไอ้บาซี่ เหี้ยบาซี่แฟดดีจังอะ doesn't allow Talon to push off of it. So now they are going to have to just fill the site. Now the question is, do they go for a bit of a เฮ้ย flank เนียน through mid? นี่เสร็จในการเน็ตนะ It บอก cuts เล the ย site in half horizontally. And they're positioned to เนียนสัตว์ for B main as well. Garnet still within the smoke. เนียน This Fox going to be taken down, and they will eventually flush him out. Pat able to answer back one, but this เอาไม่หมดแล้ววะ Sushi Boys all on his lonesome on the opposite side. ไอ้เหี้ยเห็นแต่เขียวๆไอ้สัตว์เอ้ย An 8th round snatched up, and he won't even be able to hold on to the weapon. Global looking เนียนแบบเนียนจนแบบทะลุไปยิงเพื่อนหมดแล้วไอ้เหี้ย เนียนไปหน่อย เนียนแบบละเอียดนะครับ Then you flood heaven, but then you cut the site in half the other way horizontally, which means, okay, now that we have control of Alley, they have to only fill the site and go out through main. But if we keep members on either side of the wall, the members from main can't progress through the cosmic divide to stop the spike defuse. I mean, this is all planned out perfectly from Global Esports. I mean, we've been singing his praises ขอ for a 4 มัน while เกินใจ now. ไปหน่อยนี่ไงยังเหลือเราหนึ่งครับ Aaron's calling has just been มี getting โอ better กาส and อยู่ better. Yes, I think that's the biggest part, right? We always knew that ด่านนี้ด่าน he has เก่ง some มัน good นี่ experience on it, and he improved himself to a certain amount. But the fact that he's improving every match they play here week to week in BCT Pacific means that he's really growing up to be a ที่เราเล่นแบบไม่ได้คอนโทรลแมป I เลย mean, already we knew, especially defending จ side, ริงๆเว้ย he is very well versed in that regard. 11 ราวเนี่ย We'll see how that continues as we shift over. ไม่ได้พื้นที่เลยว่ะเขาไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ And he's putting it to good use immediately. Sushi Boy's going to be taken down. Well, if there's anything that you can really count on Texture for, no matter the What do you situation, it's going to be his Office opping. loaded. And, I mean, even though you suspect that he's on top of the wall, what can you do when he's got the better angle with the operator? อุ้ยคม Good hold. เอาเรื่องจัด Jiggling back and forth. Oi. Decides to just hold the angle. Finds Bazzi as well. Yeah. I was going to mention, it was like the last time that Sushi Boys died first. GE lost the round. We'll see if แม่ง that แล้วมัน happens มัน again. มีชุบไงประเด็นเลย Well, they're primed a little bit better than they have been. Of course, the res finally coming through. Going to be able to cycle out that weapon as well. Fat. Texture if he wants. ซ้าย To a rifle, and Oh. Aaron starting things off with another kill. เยี่ยม Oh, Garnet, I mean, seeing Aaron wants to push the issue, but does overswing. There's no one coming out of Raptors to find เอาแล้วกระสุนหมดเหี้ยเลยตอนเนี้ย Lightning Fast will finish off Cruz with the paint shells, and it's going to be a 9. And Has had and the setup is good once again. I mean, just because they got no information, Talon was มาแล้วครับ actually scared to push out. บัมมีคูลดาวน์ครับนกมีคูลดาวน์ สวย เจอข่าวมีหมามีพิษ ตีแน่ เข้ามาไม่ได้อุ้ยบ้าจัด ฝืนนะ เอ้า ไลนิ่งฟาส ฝาจัด เร็วมาก คอมโบ Now, ครับ that happened in the very first round. We Ah, got yeah. you know, first But time I got jitters on it, the right? stage, but he was Wait. playing well in the yeah, first you know, there's not much excuse for that one, but we'll see if the rest of the team can go ahead and make Hey. it. Look to boost over top of the wall. Garnet's waiting nearby. Yeah, he's Thinks about the paint shells, decides to มองใคร wait. อ่ะไม่มองกัน Jump เลยหรอ out will get tagged down to 52. They're running out of time. They have to get this plant down. Cruz. เวลาสวยได้ปืนพกเย็ดแม่ Two more for himself. ดี And in the end, seems like a bit of an overcook here from ที่ the เป็น side ที่ of คอมโบแบบ Global. พิษ They go ahead and ตัวเอ they ง drop the ไม่ first พิษ pistol พิษเรา พิษเราแล้วโดนระเบิด I mean, losing ระ your เบิดตัวเอง raise in a เหี้ย mission like that obviously hurts. มันเกิดขึ้นได้เหรอ especially on a map like Split. Not many other ways that you can get through. มันโดนดีเคไง Goes just a little too far forward. I think ตกใจ really
แล้วแม่งไม่ได้ซื้อ บังตกใจอะไรก่อน แล้วมันไม่ได้ ไม่มีอะไรน่าตกใจเลยบัง 40เลยนะโคตรแรงอ่ะ Oh yes. 40เลยอ่ะ So he took way more damage than he was anticipating. That's got to be it because he was right at the edge there. บังงงจัดเลยวะ We're just gonna have to shake that off. บังแกจะเปลี่ยนชื่อทำไมวะ ไม่ใช่คนละคน คนละคนเหรอ อันนี้ Lightning Fast กับ AK Legacy คนละคนกัน อันนี้เพื่อนบังเพื่อนติดบัง เพื่อนติดบังเหรอ อ้าวเหี้ยบังทั้งคู่ไอ้สัตว์ บัง Boombot let loose by Garnet. Just let Lightning Fast วัน clear เดี it. ยบูมวันนี้เอาเบี้ยนไหมไอ้นี่แม่งรอดักฆ่ากูไป No one is Well, occupying the site itself, but there's รอดักแน่ three แม่งรอ members ดัก nearby ดัก all ปาก in กู heaven. นะ Now they don't have a Sage Wall either, What right? the So they're just gonna have to rely on หลอกมันดีกว่าหลอกมันดีกว่าไม่เล่น nothing actually because we don't have any stars ready for. ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้เหี้ย Single star for โดนกูหลอกไงโง่ ไม่เล่นครับ ไม่เล่นครับ They're just gonna have to ไม่ creep เล่น in. เหี้ยโดนกูหลอก Takes a couple attempts. อุ้ย เฮ้ยแม่นจัด โอม Will ดู find ชิ 2 kills in the Hey. end. Gets himself a third as สา well. มคนเดียวเลย They can get this plant, but I mean, Spike out in the open. Tucked away here on the side is Ow, ow, Aaron. ow, ow, ow. อะไร Both of them in the head. อุ้ยเกือบ Sets เอ็ up a ด Bazzi to do at least a bit of damage, but being tagged down to มอบเลยน้อง 36. ถอนตีนะ Cruz อันตี now ฮะ being reinforced by Fox. ใช้การเด็ด สวย The เนาะ Raptors, yeah, that will be the closeout. So a singular kill. ไอซูชิ found มีอันติ here เลยปะเนี่ยอ in ย่างเงี้ย the eco round. มันฆ่าไปกี่ตัว Global talent. They pick up 2 in a row for the first time. And you know, อุ้ยซู อุ้ ชิ ย เหลยขีดเดียว ติ๊กเดียวครับ Yeah,ไป we เอเลย talked about how obviously it was going to be so tough if they didn't win the อยู่ที่เอแล้ว pistol. กันติ But now that you've won the pistol and the continuing round, the anti-eco, that means that you're actually in okay position here on split, right? If you can just continue and make sure that Global Esports has เอา ย่องเข้า คงคัมแบ็กจัดคงคัมแบ็กจัด ทรงหวานจัดอะ ทรงหวานนี้ทรงหวาน or 11 to 9, something like that. มาดิไอเหี้ย เฮ้ยใจเย็นซิกแซกใจเย็นน้อง ค่อยๆค่อย having a not ขอบคุณมาก fully ครับซิกแซก silent carry สะดุ้ง performance, เลย but his impact definitely being felt. 17 kills is what I อุ้ย saw. โอ้โห Yeah, I mean, he's been fragging out. วาง I mean, เป้า we were หลอม talking หลอม about ปืนอะไรเนี่ย this match started. อุ้ยเฮีย อีกนิดอีกนิดอีกนิดขยับเข้ามาหน่อย 3 2 1 เฮ้ย ใช่แฟนทอมดีกว่า อุ้ยเห็น World scene. เฮ้ยชิบหายแล้ว แม่งมีฮิวไอ้เหี้ย Well, Lightning เฮ้ย Fast ปั้นไฟเหี้ยอะไร very วะ thankful that it's a bulldog on the other side. ที่แม่งเล่นคอนแทคตีแล้วอ่ะ มือมันดีไงมันเลยมั่นใจ Not really ปืนเรา sure สเปกเตอร์ where ระยะ forward ไกล on ๆสู้ไม่ได้ that site. See where they เฮ้ย decide to เจอ end ปะ up now. เจอนะเมื่อกี้เห็นนะ Thanks for the creep up. Moves up and I mean this mid position defense. ใจเย็น Lightning Fast ว่ะ Flash. โคตรแฟด He will just go ahead and get situated, tucked away by himself, while the rest of the team go ahead and get stacked up over here at A main. Yeah, now usually this setup would allow you to rotate to B if need be after taking control of Heaven, but with the timer at 30 seconds, Hello, you're fan, actuallyครับ going to have to commit just one way or the other. You อู้ can't ลงแหล่งจัดซูชิ เบรกดีมากน้อง They can't possibly rotate. อ้าว Things up, but the spray ไม่ต้องเอาตัวเบรก Be able to find Sushi Boys. Now that'll drop. เด็กได้ดีครับ But yeah, they need to try to นี่ไง make ล่อ something happen. เฮ้ย เอาตัวง่ายๆเอาตัวง่ายๆสวยปั้นฉลาดไอ้เหี้ย เฮีย Landing into the back of เวลา sight. หมดเวลาหมด อย่าไปยิงตัวฉีกเป้าครับ ห้ามยิงตัวฉีกเป้าครับ Now they can go ahead and get this plant down as Bazzi looks ถ้า to ยิง hold ตัว up ฉีก some เป้า teammates. มันไม่ได้ครับ สามแน่ Everybody รู้ back แล้ว to 100. Well, they ระเบิด are stuck, อุ้ย though. They're going to have to อุ้ย scurry บินไปดิ away นินจาบูกี้ with the ระเบิด เหี้ยโคตรบ้า Off the top rope. Able to find Oi! Bazzi at last minute. โอ้อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรวะอะไรอ่ะ Triple kill that เฮ้ยได้ไงอ่ะ High Talon from converting. What a ได้ไง play. อ่ะ I mean, Oh, once what Garnett's the- had that Fuck dude. perfect play with the judge on Ui, that ui, raise, ui, I thought the retake was going to be a piece of cake, but Bazzi Oi, oi. is just a Sai bên lấy. different animal ตัด today. สี่ตัดสี่ เออ Absolutely incredible. I mean, he's getting pressured from the flank. ไปเสียบ Down ไป to 3 bullets even. เออ And with that คนในเฟซ last คนในเฟซ bullet, Okay, he so the closes it. yeah, the first kill on Garnett's is just patience and determination. Then it's game sense, knowing that the shots were coming through the screen. But then it's เฮ้ย reaction ตัด time สี่ at ครับ the end. I Yeah. mean, that's the full package you Em. want in one of your players here in the VCT. Wow. What a way to end that round. And I'm sure Eraser at a certain point, I mean, he probably called the timeout beforehand. Yes. And then he was like, oh, actually, well, all right, well, I'll talk to him anyway. This is my first timeout burn. I've got 2 to use in the second เชื่อ round. มันได้ยังไง We'll go วะ forward with it. But, oh, so very close. Still a lot of damage Oh. done by Talon.
Yes. So only one rifle can be held on to. เฮียโคตรโต๊ดเลยว่ะ ต้องรีเซ็ตก่อนตอนนี้ คือไอการเน็ตมันทำได้แค่นั้นแหละแต่สองคนนั้นน่ะดิ Yeah, I mean, หรือไม่ไอ้เฮียนั่นน่ะ ก็พีคดีสัตว์แบบพีคไปเอาตัวใครก่อนไม่รู้เฮเว่นอ่ะแล้วก็ อย่างนี้รีเซ็ตได้ไหมนะ ไม่ได้ว่ะไม่รีได้แม่เย็ดไปต่อไอ้เฮียคุยเลยอะ If you're gonna put it on your entry, this has to be a rush in, right? I mean, you're just relying on him getting a kill. Even if he gets traded, someone else picks it up, and they can continue that phantom forward. But look at where their money is at. This is like inverse Carmine Corp. They have so much money. They're not even buying down towards a reasonable degree. โอ้ยเอาเลยเฮีย โอ้ไอ้เหี้ยเขาอีโค Just in time for Sushi Boys to push the wall. Lightning fast and surviving full flashes. Name a better combo because he's doing it constantly. I don't know how he's getting away with it, but he absolutely should not be. The cover โมซกแล้วว่ะ โอเคแล้วไง perfect from texture and เหล่ากา talking about how little they bought, and now I'm thinking about how big their bank account's going to be after this one. I mean, yeah, this is one of those But ways we may where not you die, can see no matter what ults they get, we're going to get match point first, no matter what. And Monette already on the flank, on that little screen on our right. And they are not necessarily reading this. Oh, the crossbars are so Taken good. down, and Monette swings out the ในทายน้องทีม ไอ้เหี้ยอย่างน้อยมึงก็ได้ลองเว้ยกระโดดเข้ามาสักเก้งนึงเมื่อกี้ most out of their time out and pulling off, frankly, a miracle. Yes, I mean, I don't think that was the ประกัน round เน็ต they กดไป had in 15 mind, right? That was the picture they painted นินจา during the ของ round. เรา I think ทำดีครับ especially with how fast they went with just the double blast pack coming out from Lightning Fast. I think the idea was just strike hard, strike fast. Let's do as many trades as possible. Continue to let the Phantom be picked up by someone else. And then if we can get a plant, great. You know, if it comes down to like a 3v3, maybe then we use our Seekers. But yeah, it works out with a double kill start. It's so mind-boggling. Around where you have one rifle carried over, you give it to your Rays. He gets full flash and then saved by a bunch of dudes with classics. They weren't even buying. ฮัลโหลครับฮัลโหลครับน้องปื้ม 2100 buying to 1800 to 1600. Which they have the money for, yes. They just were like, no, buying nothing. And it worked. Oh boy. Well, somebody sent this VOD over to our favorite egg and perhaps our team over there in EA. ใจเย็นๆครับเราเป็นม้ามืด To be learned here. Oh, Foxy. The แม่ง way they set up their crossfire แทบจะไม่เห็นแสงสว่างอ่ะเนี่ย คือสว่างนิดนึงได้ไหมแบบวูบวาบวูบวาบอ่ะมืดไปมันก็ไม่ค่อยดีว่ะ Yeah, he's going to throw this in. Does not have a judge to try to hold it with, just the stinger. But, I mean, they could just say, screw it, reroute, go through mid, cut over towards B site. They know where he is, too, because of the Trailblazer. And the fact that the Trailblazer was used right away allows them to get into heaven, right? That means that they don't have to worry about him holding close with something like a judge. But, yeah, I mean, he's เจออันติเราแม่งไม่ได้ใช้เลยสัตว์ That'll get dropped in a moment. Yep, can't get back in there in time. เย้ Let's go down. I mean, this tells them exactly where he is. They know he has to be ramped now. Yeah, because he didn't come back into sight, that's for sure. And now Vence has been taken as well. Oh, เอ้าได้หนึ่งครับ texture. A little bit of hope. Winnable นะ little bit of hope The rifle is still in favor of Global Esports. Into a 4v4. Lightning Fast tucked away here. Pings out. Knows that somebody's playing up top. And โอ้โห doing his damage, trying to flash himself in through that back elbow. มาไหม อุ้ยการเน็ตมาจัดอุ้ยเอาชนะ Suddenly it's all on Monette. เจ็บ To try to finish things off. He's going ซูชิปาด เออ Sushi Boys will take เฮียได้อีโคไอ้สัตว์ เฮียการเน็ต ยังไม่ไป ยังไม่ไป That match point away. เฮียนินจาการเน็ตว่ะ เฮียสร้างปาฏิหาริย์ว่ะแม่ This one just slipping Man, out nah. of Global's hands. Yeah, but guess what? They didn't buy anything in the previous round, so they still have about 2 rounds worth of เฮ้ย credit อะไรอ่ะ that they could pull by ไอ้ coming into the ไอ้ next เหี้ย one. ตลกไป Too concerned, but ไอ้เหี้ยตัวนั้นตลกไป there is a big difference between match point and just being ไอ้เหี้ยเพิ่งเห็น match point at least guarantees overtime. อะไรวะไม่ทันดู ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ฟอกกันดิเย็ดแม่กูเพิ่งเคยเห็น กูเพิ่งเคยเห็นแบบคนนั่งแบบนั่งไปอ่ะไอ้เหี้ยนี่แม่งเขามีแต่ชิปไปที่นี่นั่งไป มันนี่ว่ะ ล้ำ They're still fine. Yes. GE is ไม่เคยเรียนทหาร so มัน well ต้อง off. หมอบอ่ะเวลา เอาเหรอ Absolute insanity. The Sushi Well, Boysเราต้องก้มต่ำอ่ะ forward takes a little bit of damage from the paint shells. Trailblazer, yep, it เอาเรียบร้อย identifies and แต่ gets the fight as โอ้ well. โห And Lightning Fast เฮ้ย pushes เทรดดีครับ back เทรดดี down.
อย่าให้มันชุบอย่าให้มันชุบอย่าให้มันชุบมึงต้องห้ามทิ้งกลาง ยี่อะไรตรงนี้วะเนี่ยยันแม่เดี๋ยวเขียวเดี๋ยวม่วง กูไม่กล้าชุบหรอก แปมได้ตรงเนี้ย มันอันตรายไปมาชุบดิโดนนะ แปมขี้แตกแล้วเนี่ย Statistically, that does lead to some wins here for Talon. It's looking good. The win conditions have been met. We're on course for another victory. Just that ถ้าได้ sacrificial วินนี้นะ lamb. ว่ามาละ Aaron now going to be tucked away. Two people getting ready to เฮ้ย push เช็คหน่อย in. เช็คหน่อยเช็คหน่อย They Does suspect read it. this? Oh, well, looks like the answer's going to be yes, but Ow. Aaron doesn't suspect there's a second. แพ้นี้นะ แพ้อันนี้ยังมีโอกาสเข้าเพลย์ออฟอยู่ดีครับ He's doing the most he can. Oh, เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้า how does Manyan win that? Well, The man's put โอ้มันโดดหลบวอดฟัก What is happening in this map? วอตฟักอะไรอะน้ำแข็งช่วยไว้เหรอ เชี่ยฟักโต๊ดคอร์ ที่อะไรวะ He jumps over the spray, then he gets boosted up by the Sage Wall, which that was what เชี่ยอะไร really วะห grew น้า up the game. But then he jumps over the shows. Like Mario เย็ jumping ด over แม่ a แม่ง bullet โดดหลบ bill ไอ้สัตว์ so casually. แล้วก็ยิงไม่โดน Well, they know exactly 3-2 what 1-8 that สวย is. ไป He's gonna try to 4-5 from ยิง some swings and will Boom. get one. But in the end, it's a team ace as Bazzi finishes the job and brings it to map point. William, what in the hell am I watching? I have no idea. And here's the thing, it's... I mean, well, that's one Oh, man. point of view. แล้วดูมันหลบไปไอ้เหี้ย And here's the thing, if that showstopper had landed actually on that wall directly next to him, he would have ไอ้ died. เหี้ย Towards the มอนแม่งแบบ I think it might have โคตรเอาเพย์สัตว์ side rather than under him. Yeah, but yeah. Either way, เอียงอ่ะเอียงซ้าย Wow. I mean... and if I'm Garnet, ขมวนิดๆขยับหน่อย เที่ยแม่งกระโดดไอ้สัตว์ ไอ้มอนมันรัวลิ้นแล้ววอ And here's the thing, if they were barely scraping by wins, รัวเลยเหรอ we joke about okay, the ไม่รู้ heroics แล้ว are มัน coming ไม่ into ทำแล้วมัน play, โด but น the ล็อก thing is, even without that, they've had such a good lead, and on top of that, this is just salt in the wounds. yeah. กูว่ากลับมา 2-1 ว่ะ Oh boy. Well, กูว่า another 2-1 stinger here in the hand. Sushi boys 2-1 ใคร 2-1ทารอน just flush out any kind of vent pressure. Yeah, and I mean, you have Cruz at 1 point away from the Cosmic Divide, but they don't have the firepower to confidently push out, Yeah, map secure ใคร a part of the map, ไม่มัน and แพมยับเลยว่ะ secure the มันแมป ultimate ใครแมป You มัน look at ไอ้ the map, เหี้ย they're playing so far back 2-0 as Talon. if they have the perfect retake set up, Yeah. but they don't. I mean, they have the null command, but the way they're positioned, I mean, they're flooding A site, they have a member in B site. You're just trying to hope that you win your duels when the entry happens on the side of Global Esports. There. Slowed down. 40 seconds remaining. Wall. Hey. Cut off fence. They'll start storming their way in towards heaven. ที่แม่งผิด Fast กับ getting ไอ้ cut นี่ off. Everybody backing away from the paint shells. Damage really taken. See if they can get themselves in here. เอาตายครับ Vulnerable is out. ง่าย Deal with ไอ้ lightning Lightning fast ฟ้านี่มันยังไงวะ Last pack as well takes Aaron down to a sliver of HP. โอ้ย โอ้ยสวยจัด Accepted. เชี่ยการเน็ตแม่งโคตรเดือดไอ้เหี้ย Having 3 ไอ้ HP เที่ยมันแบบโคตรปวด managing to find a kill. เวลาหมด He is- เฮ้ย oh, Pat now needs to win it out. They cannot. Manyan is the last man standing. Will find a third kill to go ahead and finish the map. 13-6. Global on their map selection of split, making it look. Really kind of double team with the jet and play a bit more อะไร aggressively. You can flash อะไร through your own walls มัน of มี smoke ค as วามพร้อม well. ยอม While the เชื่อมโย Silva งอะไร Force มัน is gonna secure มัน a คม little bit มัน more มัน info บาดตรงไหน and a little bit more กูจะได้ร้องถูก utility. Well, it's another first here for Texture. The Sage, something that we hadn't seen before. Looked quite good. Now he comes out with the เฮียเดี๋ยวกู the ส่ง kill ไปให้ for the นิว first เจน Sentinel appearance ไอ้ for ท่อนนี้ the จดไปให้นิว year. ไอ้นิวชอบ In his ใส่เพลงไป career. For now, คน heavy คน presence ชนชอบอยู่ว่าเพลง from สงสัย Talon สงสัย back ฟังแล้วแบบ and เอ้ยอะไร over towards B. แล้วมาฟังใหม่ไง All other people who are ต้องฟังหลายรอบนะปั๊มยอดวิว pitching and being ยินดีขอบอกว่า by Texture. เมาวันไหลสัตว์ Now looking to join it. Yeah, but look at the setup once again, right? This is what I was talking about. A site, it was purely taken by the double team of Guiding Light and then the Jet to peek out. Now Aaron just has to stay alive. I mean, they purposely left the site entirely open. Right ปีนั่นอะไร when อ่ะ the wall Oi. goes up, Aaron getting line of sight, manages to go in. Takes down Garnets. It's a lot of firepower left on the ground now here for the side of Talon. เฮ้ยหลังมาไวมาก Yeah, that someone has โหชิบหายแล้ว to the flank, but can they be ready Hey, for it? I mean, yeah. if the timing's right, Global Esports, they should Oh, strike ยิงไม่โดน from both sides at the same time. Rossi backing away. They look like they wanted to use ใช่ this ยิงไม่ dog, โดน but instead it's gonna be Bazzi หมายถึง picking เรา up อะ kills. I think it's a good call, right? You don't want to get caught with your hands out just trying to control the utility. Meanwhile, Oh. Cruz just trying to hide, but he gets โอ้ caught. And it's gonna be a flawless pistol round. Might not be an That's not ace funny, from that's one not yet, but pretty much everybody getting involved in this one. As the defuse will come through, looks like they want to try to fast track those seekers. Bazzi finding 2 kills. Alay, This will wow. give him that third charge. It's a flawless to go ahead and lock in the pistol. I mean, again,
Global Esports and pistol rounds just seem to go hand in hand. Yeah, I mean they're staying consistent. They're always good for at least one on the map, if not both. And แม่งยิงโดนแม่งยิงแม่นไม่ฝั่งนู้นอะ huge positive โดนทุกนัดเลยเหี้ย I like that the fact that they're prioritizing secrets as well. When we started to see Sky really show back up, the fact that เรื่องยิงเราสู้ไม่ได้จริงๆเหรอวะ or the only initiator ว่ารู้สึกว่าเรื่องยิงของเราก็ไม่แพ้ใครนะเอาจริงๆแล้วอะ confirmed information. แต่มันดูไม่ค่อยดีเลย Does give you that nice little advantage here. Let's try to shift the balance back into your favor. เจออะไรหมอกล้องมันไม่รอดแล้วเนี่ย The stingers from TLN. Not everyone, but everyone does bite down with the sheriffs as well. Pretty shallow wall here from Aaron. เมื่อก่อนอาจจะไม่แพ้เดี๋ยวนี้อาจจะแพ้ But I mean the jump peaks, confirming presence at the very least, start quickly dealt with. เจ็ดแม่หัวโล้นจัดอะ As Rossi going to be the one. ไม่มีทรง Looks like he wants to swing out. บ้าจัดอันนี้บ้าจัด Send the wall towards him. Rossi goes for the push. Oh no! เอาบัง Might just be a little bit of over eagerness here in his debut. เฮียเอา End up going down. The rest of the team now looking to hold the line. Aaron's stuck. He does need support, but Bodsy not going to เอามั่ว long. มาดิสัตว์ We're in a 2v2. มาดิสัตว์ Recovered. Sushi Boy's picking up that Spectre. Pat wants to do เอ้า the same. Otherwise, ชิบหายแล้ว does ข้างบน have น่ะ the Stinger. สวย Swing out now into a 1v1. หูแล้วมอนด้วย Versus Sushi. แล้วมอนเจอซูชิ Up the Spectre. ที่ชนหมัดกันตอนเมื่อกี้ Matter of mind games. ไม่หันเลย Not ready for Mon yet to be in that position. Was ไม่ได้หันเลยฮะ further back deeper into the site. So Global will be able to win this round, but at a fairly heavy cost. Yeah, I mean, they take a big hit, but of course on the other side as well, right? TLN bought down with the Sheriffs and Stinger. So at the end of the day, I mean, normally we would say, okay, I mean, this almost is a win for TLN, but TLN's going to have to rest one extra round. Now the big question becomes, do they buy Stingers again just to try พูด to อี catch โค up while they ก็เฮียละ set up ซื้อ for เต็ม half armors in the coming round? ฟอร์สบายฮะ We'll we'll ignore the tailwind. Yeah, we'll skip that part, all right? Everyone gets one. Everyone gets one. Still หูบังมุมนี้โกงไง on both sides. I mean, you see Pat down to แม่เลย 1,000. ทำไมไม่มีคนเล่นเกโคเลยวะมันโกงจริงเหรอวะ Everybody else on the side of Global as กูว่า well. แม่งหานะเว้ย Quite a bit of money, only texture with that Spectre. ไม่มีใครสนใจ 2,000. Yeah, so Talon just poised to make sure they can either buy full armor and weapons or half armor with full utility in the next กู round. ว่ามันหาอยู่ โอ้ย Oh, เฮีย it's a quick and easy swing out. เกมมอนแม่ง 16 โหดจัง HP วะ though remaining from แล้วแม่ง Mon ร Yet. อด Join up with ประเด็นคือมันรอดเว้ยเพื่อน Go ahead and heal that away. อุ้ยแต่เจ็บเยอะได้เยอะได้หลายดาเมจอยู่ Exactly what they do, backs off. ได้นะ Just ได้ trying to นะ keep screens แต่เขารีบ alive. ได้นะ As long as you have screens and you have Fox. อุ้ยโอ้โหดูตำแหน่งซูชิดิ Cruz เอ้ยไม่ coming ใช่ up ซูชินะ on ครู this flank angle finds Aaron as well to boot. เอาได้อีโค Fantastic timing Oi, from oi, Cam. oi. Drop down, however, Oi. out of have been is Oh. Bazzi. Woo! เฮ้ยเหรอวะ I mean, Bossy Man's on one today. definitely is, and Leo you know, Tang. maybe you heard us talking about him saying, okay, your utility, you know, your fragging may not have been great, but your utility กำลังมา has ดี been ๆ top สัต tier. ว์ Well, เพื่อนกูพูดนั่น no แหละ longer ล่วง it's เลย the fragging that's really putting him at the ยัง top ไม่ of ทัน the ขาด scoreboard ค now. ำเก่ง ทำไมมันดูยิงง่ายไม่เราจนครับ 6 and 1. เราเล่นไม่เต็ม Bazzi. เลือดบางกว่า Fantastically done with that Guardian in hand. I mean, nice โอ้โห casual แม่นชิบหาย swing เฮีย out here from Mon Yet to find that first kill of the round. Gets healed up and then Oh, moves right back into the front lines. So though, some good sheriffing overall from the side of Talon. Themselves a couple เล่นเหลือ of สามคนเก็บเราหมดเลยอ่ะ Cruz as well. We saw him early up on that belt area. He drops the spike down and says, I want to go on this flank. And it ends up paying off decently well. Yeah, I mean, again, that was the round where they're okay with just taking whatever they can. Now they're set up for their buys. They do complete the lockdown as well for Sushi Boy. So this is a chance to finally turn the momentum around on the side of Talon. They've even already taken early control of mid and a เก่า kill อยู่ for เก่าอยู่ Garnets. เก่าเกมอยู่ มันกล้าเล่นอยู่แล้วตัวเนี้ย Garnet's not Ninja. setting up that turret. Goes for Aaron เก็บ first. ไม่ได้ finds it, then อุ้ย goes เห็น for util and โอ้โห ขยับนิดเดียวครับ โดนลงโทษเลย Gets a headshot. นี่ก็โหดเหมือนกัน What you can start to do when you have this double team of the Sky and the Jet, right? You can send in มอง that ไม่เห็น deep เรามองไม่เห็น flash with มัน the ขยับ guiding นิดเดียว line, set up your Jet, and you know, be prepared to provide some backup from any position because of the way that her utility works. I mean, you can get quite a bit of distance on all of these. Yeah. I mean, we're seeing it a bit in, you know, our most recent Icebox game. EJ being able to rush forward, get these early picks outside of A. Seeker's going to be used here as we've got 50 seconds remaining. Confirm that there is enough presence. ไม่เป็นไรปั้นตายได้ Still เรา though, มีม่าน not enough for texture. ที่บีครับแต่เราบุก And เอ one yet ไม่เป็นไร to rotate across. Now Rossi, he doesn't have the best of weapons. Oh, I was gonna say, not the best of yeah. weapons to take away the lockdown, but he is going to wait patiently for a kill. Yeah, I mean, and he kind of needed that. The longer that he stayed,
the more reliant he was going to be on needing that dash to be able to get out and avoid getting detained. So this pop right through the wall to try to. บังโหดจัด So bad. In his debut map, what a way to jazz somebody up. This would certainly be it. The push down, Bazzi steals it away. Come on, you knew he was full เฮ้ย blast. บังหันไปด่าบังหันไปด่าอย่าบังหันไปด่าวะ I'll flash for you. Just kidding. แย่งกูทำไม I'm flashing for me. Either way, a solid round with the Guardian. Weapon now can be upgraded. Just with the one casualty is Bazzi and Rossi leading the charge on the board. อุ้ยหูอะไรวะน่ะ Oh, it wasn't even ADS, yeah. Yeah, I mean, he's just primed and positioned, and I mean, this is one of the advantages for the Guardian. I like that you question why do you เหี้ยโคตรแม่นเลยเหี้ย spam to the wall. You have a Guardian, ไม่ฝึก but ดิงการเดียนมาเหรอ มันเก่งนี่หว่าไอ้เคนอ and then ซี่ he's อ่ะ still able to clean house. เก่งดิไอ้เหี้ยไอรินทำหน้า I looked down afterwards, Shit, and man, king, Bazzi's you still are. just having that nervous smile of like, uh-oh. I'm going to draw the ire of all of India now. ไอรินทำหน้าเฮ้ยมันฟักแมน Everybody at that watch party Fuck, booing, just booing How you did that, Bazzi, but Buck? widely cheering on Global. Well, I mean, Bazzi's surely one of the spearheads today for Global as they continue to look like it might be a swift victory finally as they try to go for their first win here in Pacific. Roping across, this will have been heard and now spotted. Guardians dropping down just in time to avoid. มอนอินเห็ด โอ้โหมอนแม่ง The bite now zoning ไอ้ them เชี่ยมันเล่นแบบมันไม่ค่อยโดนอะไรเลยวะ killed. Can't quite adjust the คือเราไม่มีของเคลียร์มันเหรอวะสวย แข็งมาก awkward สวย though is เฮ้ยเอามั่วกันไปสวยไอ้ฟอกเอา1ไอ้ฟอกได้1ไอ้ฟอกได้1เต็ม เต็มข้อเลยดีกว่า เรียกว่าเต็ม แล้วเจ็บจัด แล้วเจ็บมาก There's one gone. ดูข่าว ซ้าย No information on the others yet, แก๊ก though. เห็น Oh, spots Cruz. They heard the drop. Chris is walking in, Oh, but yeah, it's a nice. fasterดีนะไอ้ฟอกอยู่ turn ใกล้ there from เหี้ย Fox in the corner. Is able to go ahead ที่แม่ง and โดด give ดู Talon ไอ้สั that ตว์ first round win, but again, at great cost. Cash from the So side of Global, very much banked up. Talon, ooh, it's rough around the Yeah. edges. Going to be seeing some half armor and rifles coming through. เว้นทำอะไรอ่ะ The half armors. We'll see if that comes back to fight him, or if it's going to be just enough to kind of keep them on life support as they try to claw back in. If you're a map 2, วันนี้แข่งกี่คู่ครับคู่เดียวครับผม they not คู่ only เดียว have คู่ to เดียว win Icebox, but they have to kind of get to map 3 to even have a chance to get ส their วยมาก own สวยมาก สวยมาก ยิ้มฟอกยิ้ม ไอ้เหี้ยเอาอันติเพื่อนไปทีนึงสวยมาก Going for the ยิ้ม blade กุ้มกิ่ม sword. ฟอก เหี้ย ชอบ การเน็ตไม่ตบก็บุญไล่สัตว์ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ใจเย็นบูอุ้ยนี่ไง เฮ้ย นี่ไงป้าแล้วครับ ไอ้เชี่ยได้ไงอ่ะ Manya initially, บินสูงครับ in บิ the น end, สูง manages to find him, get that headshot across. See how he continues to play on the entry. นี่ใครจะลากเป้าได้อะสูง Walls มา are up, just trying to ดู stop the push ดู from ดู coming ไอ้ through. ครู That's เดิน the ครูเดิน reckoning now กด and คอ invested ดู from ครู Pat. เดินดิ Now, this does force them to Hey, empty Kudak. the site, but they're Hey, going to hear a Kudak. lot of the ดู footsteps. ครูเดินดิ GE ดู has มินิแมป still ดิ have no reason เหี้ย to โอ้โห really หลง flank เลย around on เหี้ย their จี own. Now, หลง Cruz, of course, the เรียบร้อย reason they're หลงแบบ rotating หลงบ้าเลยอะ is deep flank, and we saw that in the หา first ทางกลับ match บ้าน as ไม่เจอ well. อย่างเงี้ย He โอ้แล้ว faced วิ่ง no มาปล่อยเสียง opposition งี้ to แดก they หนึ่งแน่นอนครับ recognized that he could be this deep already. It looks like Aaron does as he's inching forward. แดกแน่ เขาอยากเล่น Scoped in. Ui, Oh, ui. timing! He's going to turn away, and this could be a Ui, 2 mấy for hẳn 1 if he vậy, decides mấy- to mấy swing phí it, quá but he chị. does not. ไม่พีค He's อุ้ย just waiting for ได้ the ยินได้ยิน rotates. ส He อง just ได้ยิน wants ส to อง fight them right in the last second. He's going to hear this. Here's the drop. เรียบร้อย On the opposite side. And that will at least confirm that position. And the last Yeah. knife would have been enough to do it, but can't quite find it. Cruz with a ใครจะเช็คกับ fantastic มุมนั้นไหนเฮีย just drift through the B site. แม่งเช็คขวาไอ้เหี้ย That lurk. ถ้ามันเช็คซ้ายคน Bottom ลุ of ก the อยู่เมื่อ ball. กี้ คนลุกเลย Aaron looking like he Mấy has hẳn to grab quả the ấy sao? operator, go for the save. ไม่ยังเช็คอีก Yeah, คิดดูดิ that's the best play you could do, right? I Con mean, when ba the này. operator dropped, that's what could start to hurt your economy. You say, okay, we're already down in the numbers as well. Let's just save the operator texture. He's just Oh, in a position where good lord. Timing here. yeah, just Mày trying to đợi, mày get one đợi, mày extra kill, đợi. try to go towards that Save, lockdown. save. No, he's just gonna play it safe. Okay. Drifts back across the opposite way. We'll be all right. Tucked away in kitchen. เอาว่ะ Operator held on to. Talon do เริ่ม find มา their เริ่ม second. มา This is good for them to be able to find their เฮ้ย footing. มันได้ออกไปเก็บว่ะ You know, we're talking about how เฮ้ยเอ้า bad เอ้าอะไรอะ he was ไอ้ looking. ยันลิง ไฮยาลินว่ะ Boy, ของโคตรดี not what you want to see there. แค่ห่างไปกิโลเมื่อกี้ Yeah, he was holdingยิง the ด้วยนะประเด็น angle น่ะ as well, but I mean, sure, the timer was just about to run out. Maybe you ตกใจ were เปล่า going วะ through แล้ว your แบบ comms. It วิ่ง looked มา a แบบ little เน้นๆเลย shaky. นะ Meanwhile, Garnett's was just sighted in for ไม่ได้ the ให้ผมให้ kill เม็ดนึง on ดูดิ the hunt here. ดูดิ Oh man, I mean, Up just a die. nice movement from Garnett as well. Of course, with that blade storm, that's the advantage he has in that duel. แต่การเน็ตมีดคมจริงเหี้ยตัวแรก เมื่อกี้น่าจะเหม่อครับจังหวะแบบ จังหวะแบบคุยอะไรสักอย่างอยู่ ไม่ได้คิดว่าจะมาหรอ Way back into this.
เฮียแต่มีดตัวแรก การเน็ตมันเวอร์จริง This is what the third time that we've had it so far in Pacific. It has been one of the least played, if not the least played map now. Yes, I believe so. Now that Split's been picked a couple extra times. Icebox being widely แบงค์บอกสวยมากน้องฟ็อกอันติดี แต่ผิดฝั่งฟ็อกเอาใหม่ So we'll see Global Esports. Now I wonder if they're also discussing, obviously not in this next round because they don't have the economy for it, but eventually do you try to go for this operator again? Because one of the strengths that I keep mentioning is if you have this guy in the jet, you can actually just push out together with the rifles. But if you only have the operator, you know what? I give credit, right, to that. That takes Free courage. Tyler 1 แม่มึงโดนแบนเหรอ Right here, and then also with the โดน dab. อะไรออดแบน I แอล did วะ my first dab because of depth the other day on broadcast. Oh, right. Yeah. ถูกเท่าไหร่จุก Did Tyler want to get banned? ถ้าจุกเลยนะ What are we freeing him? No, 7 Tyler one always Huh? wants more freedom. 6 I ก็จุ say กแล้วเพื่อน that's what it is. 7เลยเหรอ He's so thoroughly American. กดแล้ว Well, obviously. Never enough freedom, brother. ถ้ากลางๆขอสัก 5 ก็พอ Oh, okay, covering fire. เฮ้ย โอเค Not ใครวะ อะไรไม่รู้แต่ที่รู้มันเหลือ 1 แค่นั้นแหละ Yeah, I mean, I เหี้ย get ยิง it. นานจัดอะ They've been slow ต่อสัก moving around 6 garage. นี่ You แบบ don't ว่า expect them to จุกเลย hit this a little bit เจ็ดนี่ faster. อ้วกเลย But it looks like Global, Ah. they say, okay, Ui, yeah, ui, ui, you ui, guys ui. are Ui. on an eco. We're gonna push Ui, them ui, here Focka a เล่น bit จังวะ harder than we normally do. อุ้ย เฮียฟ็อกเลือดเหลือ1แม่งพีกไอ้สัส Aussie ends up getting caught with the Bucky in hand. Yeah, now. Oh, I mean, I like the Yeah, idea from man, len Texture. diว่ะ You're ตัดสินใจดี droning. I'm gonna molly you. Maybe I'll get a kill. I know you're low HP, but Pat just shuts that down. Yeah, I'd say best attempt he could have had. And looks like, okay, they do want to stick with the op, so most likely what that means is they want to position Oh, yeah. Rossi to just hold. Wow, what a just massive firefight there. But they're going to position him to hold through a guiding light and then rotate Batsy over quickly so he can gain information either mid or on the other site. But this all relies on the fact that Rossi can get a bit of a forward position and has to be good for his first shot should Yeah, Talon lenคอม ever ดีๆแล้ว rotate back to กู him. รู้แล้วเหตุผลที่เราใช้คอมนั้นกับ DRX เว้ย บอกแล้ว ใช่ละ ใช่ไหม People Right. ready to creep across Lao here Yon. towards tube where Texture's the lone member waiting. ยังไงก็ใช่ เอ้า Aussie. ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่นั้น อ๋ออันนี้แหละ Enters ไม่ the ใช่ garage. Yeah, he คือเราไม่เอาไงกับ DRX อะ But in Which is my some point. ways, There's no one to cover for him. yeah, I mean, เรา neither ปล่อย of ไง them know surely of the other presence. เรา Meanwhile, ปล่อย the เว้ย site เราไม่เอากับ is being DRX taken through เราไปเอากับ kitchen. แต้มอื่น Great แต้ม guiding อื่น เฮ้ย light. เฮ้ย Oh, Passy. Well, he does เกือบ crucially เฮีย shut down the เอา pit. เกือบเฮียไอทีมตาย Denies that from being an entry ไม่เป็นไร entry เฮ้ย util onto the site. อุ้ยผิว ชนะแล้ว Swing wide enough to take down Garnets. We'll find one. Garnets now pulls off of that plant. Shuts Texture down. เอา Catching ซูชิ one ไปแดกมาอีกหนึ่ง The แล้วเจอกับบัง needs the อ่ะ shot. ที่เอาไป Nails it. Dash forward. Does he know about kitchen? สวย It's not. สวยปั้นคม Still that lurk there. Pat able to find that punish. And now it's all on Air in the IGL to try to make this happen. Knows where one's at, but at this point, Garnets could be anywhere. He's right out in front กูคิด waiting. ว่านะ And that นั่นแหละ brings us แน่ 4 to เจอ 4 DRX เรา tied ปล่อย up ไว้ for เรา the ไม่ first เอา time in the series. Yeah, and an early timeout used But as it's well. Let's you, remember you. that on the side of Global Esports, but เพราะ they're ว่า actually เราไป not เอา able แต้ม to ที่เหลือจากทีม regain the อื่นๆดีกว่า momentum. Again, their pistols are always หรือง่าย good. ๆเก็บ Their แผน early นั่นเอง rounds look good, but เอามาใช้ใน let's say it like it is. I mean, ในกับ PE แบบ overall เต็มที่ big picture idea with the operator บอก was แล้ว fine. You want to get an aggressive ต้องใช่ position, but the แบบนั้นแหละ way you executed it, you left ต้องใช่ kind of an opening there, and obviously it was a very sliver of a timing where Foxy is able to get through. But that alone already buys enough time for the site to be overtaken, despite Batsy's heroics to try to shut down the Viper's pit. This is a little bit concerning. ที่เหลือมี It's the first เปเล็ก time กับ we're เจนจี seeing Icebox อ้าวก็ on DRX global. เก่งสุด This ไง is, that kind of debuted the map, but we've seen it from Talon before. They were able to beat เอาละครับ Team Secret on this map when Secret แต่ had 5 นี่ก็ selected ถือ it. ว่า Secret, ได้ of แล้วนะ course, you know, as we've noted many times, not having แต่ได้ been ลุ้น able to 6 win ได้ลุ้น on 7 any of their map picks yet. Yes. เหี่ยวเลือกกิน เย็ดเค Concerning is that เหี่ยวเลือกกิน Talon were able to get 9 rounds on the defending side. It was on the attack where they เหี่ยวโนนจะโดนหนอนกินอยู่เนี่ยตอนนี้เหี่ยวอ่ะ Surely, even their ไอ้เชี่ยก็เลือกเกิน utility มันก็ usage จะ with หมด the ของ Arbor กินแล้วนะ has been improving since จะไม่ then มี as ของ well. ให้ That กินแล้ว time เด้อ was a อย่าบิน lot ลงไป better than จะแดกเขาเดี๋ยวเขาตบซะ before. ปัก Players today นกร่วง seem to be a little bit more in sync. So Global, you got to start to get a bit more concerned now. Obviously, this round they're taking it just a bit slower on the eco. เฮ้ย Now this is all really set up for Monyet, and he's already good for one. โอ้ย Got โอ้ one โห more แม่ง kill. โอ้ไต่เชือกได้สองอะไรอ่ะ Tightrope. วัดฟักวะ Oh my god. เอาแยะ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  If nothing else, esports doesn't work out clearly. He Hey, needs to calm go to it. the circus. Yeah, I mean, the Ooh. acrobatics are ฆ่ามันดิฆ่ามันฆ่ามัน ชนะเลย trying to buy ฆ่ามัน time. ชนะเลย Just พีค make sure that the vulnerable lands on him.
but not going to be able to fight สวย back. สวยฟ็อก Surf Monier. ทำดี เนียน เนาะ มาก Surfdemon, yeah, he changed the One name a little off. bit. Yeah. It's a minor change up. Cruz though pushing forward. We'll find Aaron Sủi, Ross chộp. going to fall. ได้แล้วเราได้แล้วเราได้แล้ว Some with the sheriff in hand. And he's 3-2 making 1เจอ noise. เออ And that'll be the finisher. สวยปั้น I mean, again, bloody rounds. They're coming up with some good นี่แบบ kills, 3 ว่ะ limiting the number of weapons that are carried over. But Talon now have เหี่ยว a เหี้ย very นกกระทา solid, ชัดๆเอ้ยอร่อยนะ bank. ว่าไม่ได้นะนกกระทา Yeah, they can buy whatever they want for the rest of this half. And เหี้ย notably, first time they're taking the lead here in this พริกไทย match หน่อย against Global Esports, right? แม็กกี้ They're หน่อย following ever since split. Wow. ได้เลยนะ That was great to watch in slow Fox. mo. I mean, there's no Fox. doubt about it. I Jack know a Fox, lot of fans yeah. who have been following Monyet's career are Oh, so man, happy to really? see him perform on the Hello. global Oh, levels, yeah. level. So credit to him. Killjoy, yeah. Right now, all focus on talent. ไอ้เหี้ย They're ไรสัต starting ว์ to correctly read เด็ก how แม่โย Global รู้ Esports ไอ้ wants เหี้ย to เขาโยนไม่มี especially เพื่อน again, เอาไม่ เดี๋ยว เกี่ ดู ยว พ่อมึงไงสัตว์ไกลเลยเหี้ย SK Rossi's jet off the back of that sky. Early clear on the drone. มีอันติเฮ้ยอะไร So what we just saw on the mini map was the fact thatยิง Cruz, ลีคอน I believe, gets tagged by the guiding light, but that means that Global Esports also We did can't push not. out too confidently. Cruz is just there because he knows eventually at some point the jet and Sky มี have อาราม to บอด be คอนแทค together. They're going to push out. You can see it in the small Bom screen. He's mong just tang. waiting อ๋อ to ไปดูคลิ to ปเช่น come fight him. Push not coming in. Some blind shots sent across. เหี้ยเจอแต่น้ำเขียว Hit Rossi. เอ้า Now it ไอ้ will ทีม find ตาย Cruz. The nano ไอ้ swamp ที่ทีม gets ดักหลั set. งแต่มันเช็ค Cleared. Lockdown ไม่ will เป็นไร push them back off the site. Maybe Texture ได้ will เล่นอ go ยู่ for the answer. ยังได้เล่นอยู่ Lockdown, just try to draw the stalemate. เฮ้ย Not the beat. Aaron ป้อม อะไร ทำงา เกื น อบเห็นแล้ว so close to getting punished there through the pipes. All right, using the reckoning just to กู push โดนอะไร back นี่โดน onto ว่ะ ดีหรือเปล่าวะ เฮ้ยโดนว่ะ เชียมอนแม่งโอ้โหไอ้มอนแม่งหลบอันติด้วยแล้วก็ฆ่าด้วย Seems like global. เทมอนแม่งท็อป They อุ้ย not one. Ui, yeah. But man, what a quick two pop there from Sushi Boys. So much that Sushi Boys has to do. He's just being kept, his attention tied Boom. behind him Let me because of Batsy's Sky. เฮ้ย He's เอ้า gonna swing out wide. Ow. The initial shot on the Oh. up. It does not connect. Texture's gonna back off. Suddenly, Sushi this is high winnable. up. It would have to be an ace. โอ้ โอ้โหเย็ดแม่โคตรใจเย็นซูชิไอ้เหี้ย Sits down, grabs the off. เล็งก่อนแล้วด้วย Bazzi ตรงมาจัด got just enough time to go ahead and make that โคตร one. โคก Might have been 5 to 5, but โคตร man, โคก what a close round. Okay, Sushi Boys yeah. nearly bringing that one back from the ซูชิ dead. อ่ะ Yeah, I mean, such Yeah, goodน้องเอ็มมึงของ finesse จริง there, ขัด both อะ in terms of his ทำไม aim and positioning to try หนึ่ง to ห้า bring that back to a 1v5 โดน ดีคนในกล่อง and he almost did it. I mean, โดน very, ไง very close. โดนร้องโดนเอ็มบอกไปดิขอบเลยป่ะเอ็ม ดูดิเยจัดอะเมื่อกี้ Yeah, and even Boom here, bap right, yay he's เลยอะ trying to make sure he can position behind ไอ้ yellow เหี้ยซูชิแม่งกระสุนมันน้อยเว้ยมันกล้ายิงกว่านี้อีก Try to buy time. ในไทยในอันนี้ในไทยเลย Right before he can peek. ถ้าได้หลบไปหลังเยลโล่นะ All right, and another timeout. Just 4 rounds later. แต่ระแวงที่นั่นอยู่ดี Talon ใจมันไม่ looking to figure out how ระแวง ไอ้เหี้ยนั่นมันเล่นดึงเว้ย เออมันเล่นดึงมันเล่นหลักมันระแวงหลายทาง มันเล่นฉลาด Again, ไอ้ I หนุ่ม mean, มัน I อ่ะ don't feel แต่5ก็ถือว่าโอเคแล้ว that concerned อิ่ม right แล้ว now if I'm the coach. ตอนแรก Obviously, 6 some จะ things จวดเลย to, แบงค์บอกได้อยู่น้องทำดี you know, not making some of the ทำต่อ saying, but ไหวนะ given what we've seen from them on the defending side of this map, I would still be เฮ้ยคีย์บอร์ดการเน็ตสวย Yeah, ว่ะ I สี mean, ขาว again, you also have to think about สวย that ปั้น initiator สมาธิ difference, ดี right? น้อง When you're เยี่ยม over on that defensive side, not only can you สวย try to ซูชิ get more ในไทย secure info, but we got some fans watching their first ever Valorant. love from America. Love to see it. Welcome, welcome. โอ้ทารอน Not ว่ะ your first time watching พี่อยาก it มาเชียร์ all, ทารอน just เว้ย watching in person, ไม่ but โก either นี่หมาย way, ถึงอะไรกลับบ้านหรือเปล่า greetings to you. Better โก call โฮ me. มเหรอ โกโฮม โอ้ยเฮีย เหี้ยแม่งเอาจัด เกินไปไอ้สัตว์มาให้กูกลับบ้าน But I mean, this is a great match to watch. Now, ลืม the วิน big ปั้น question ลืม is, แม you ป gotta บูม imagine ลื that ม SK วาง Rossi and นิว Batsi, เจน they're ลืม always คิว gonna try to look for these timings where they can continue to push out. What's ไม่ the มัน answer? ต้องการ Last อะไร time วะ was Cruz just hanging on the lurk, ใช่ trying to catch him off guard, and SK Rossi ตาม wins มันที่ that บูม duel. เฮีย เอ้า เฮ้ย Uh-oh, อะไร and he gets spotted. And now he's gonna go เกือบได้เหี้ยถ้าลงไปตายนะไอ้เหี้ย Covering fire Oi. gonna be good. The answer is yes. Cruz able เฮ้ย to อย่า find มี one มี and หนึ่งมี Texture หนึ่ง apprehensive about อยาก swinging เห็น out ใช่ไหม again. Finally decides to do so. เต็ม He'll เห็น take เต็ม the เต็ม singular เห็น kill เต็มเต็ม back away. ก็เลยเห็นเต็มเต็มตา อยากเห็นก็ไม่มีไร ก็ให้ดูโถไม่ห่วง Texture, just even the numbers, that's all you had to do, อยาก because เห็น that ก็บอก means สิ it bought ไม่ time ห่วง for อยู่แล้ว Rossi to push out again, but this time they have so นี่ไง many อยาก members เห็นไง over on belt. Ah, In mua. so deep. Ow. And Rossi Ow. so far forward. Oh. Finds one. He's able to break Yeah, that Rossi line of makes sight. it. Now draws เจ็ด out แม่ the ง knives. นั่นแหละ Yeah, Đây là just to chết. scout, make sure that they haven't gotten อุ้ยแล้วไม่เช็ค but ใกล้ yet buys enough time ถ้าเป็น for ตัวอื่นอะโด Aaron. นอะ Holding the corner. Fan Looking for a swipe. little bit more. Yeah. Aaron will go ahead, drop the เก็ spike. บไม่ได้ด้วย
ด้วยชิบหายละ Pat dead, Hunter's Fury getting that singular connection. Suddenly just Fox and he เช will fall. ย Go ahead and pick up a
เยเค้กแล้ววะ เค้กแล้ว And เพื่อน that lockdown เค้ก still โตแล้วกาวะ เค้กเก้เลยแหละ Just sitting there. I mean, yeah, there were a Dan couple of kan, rounds Dan kan. earlier where it might have been crucial, but now that they've drawn out the Hunter's Fury as well, this should mean that they are set up Yeah, for why an are you easy doing retake that? or just by time. Now, in that previous round, Rossi, sure, he had a great shot, but what really impressed me was the way he was drawing aggro, right, and just checking for ได้อยู่ intel ได้อยู่ with ขอ that วินขอวิน updraft off of the ขอวิน Blade นี้ Storm. That ถ้าวิน draws นี้คือ out จวดเลย Hunter's Fury towards him and really keeps Aaron hidden. Just great comms coming out. Garnets. How quickly do they want to push this pace? So far, really just an alarm bot in their way. That's easily cleared. Texture waiting to see if this is going to end up being the site before he plants any of these nano swarms. And even then, expect that the lockdown is going to be the first thing used. All right, Talon's idea is, okay, just let them push out of A if they need to. As long as we confirm the op's not here, let's just go for a 5-man stack. They most likely want to try to push in further as well, but here's a lockdown. This is going to draw them forward. They're going to want to clear this. Oh, absolutely. So they're going to push the corner, try to get the destroy on it, and they do. The smoke goes down, Texture falls. เฮ้ย Plant now, getting ready to come in. Aaron. แย่ชักแม็กกลางสนามรบ Decides not to take the fight, hits the back blades. Aaron drops to the ห low กเว้ย ground. Will also get picked apart. It's a great setup, and during that เออ chaos, เอาหน่อย actually เพื่อน allows Pat to ขอบคุ hide ณ up ครับ there ผ in ม the เลยดี nest, ครับ but เพื่อน he's gonna have to นี่อะไร leave. สัตว์ No, he's gonna win. Doesn't win ช that นะ fight ว่ะ somehow. Pat able ใหญ่ to ปานบ้า stabilize แล้ว the game, goes down to ปานบ้าแล้ว 30 HP short, but wins it out. Now Rossi with an operator. เอ้ย What ทีม can you do? บ้าไป A flawless round to end the half and tie it up at สวย 6-6. 6-6 ดีจัด Talon ได้ปืนพก facing มา it. เลย เฮ้ย ดัน Recon and a fairly forced position here from Garnet. เฮีย A very small amount of damage in on a Texture, but it's มาดิ รอดได้ไงวะ knocked down to เนียนมาก 41. แค่นั้นแหละ Good โคตรเนียน No kill เนียน found มาก just yet. ขอหนึ่ง Rossi now อุ้ย หัวแหลมหัวแหลม Oh, ข Cruz อเน้น spotting. ๆกูบอกขอ ไอ้ เน้น เหี้ยไม่ยิงกระโดดขึ้นไม่เอาเลย Now Texture ฉลาดว่ะ falling as well. Wait. Swing on the corner. Rossi and Aaron able to reply. Oh. He's looking for another one, but just one more bullet on that frenzy. Ja. Would have been able to find it. Said it's อุ้ย gonna ชิ be บ bad. หายแล้ว แล้วเจ็บหนึ่งไอ้เฮียเอ้ย Now Garnett die. somehow still surviving with 15 HP, but he's เจ็บหนึ่งแต่กระสุ correctly นก็ดาเมจ waiting เท่าเดิ to มเว้ย make this a 2v1. He's just gonna play kind of shield or bait here for Pat. ป้านบอกเดี๋ยวเอาให้ Pat แค่ with นั้นแหละ better health, he could try to stand up ไอ้ front ปัน as ต้องไป Garnett ใกล้ starts to ๆ ปืนเราได้เปรียบน้อง แล้วโดนแฟดไง with the ghost. สาวสอง สวย One. Oh. Not gonna read it. เฮียเกือบไร้ Expected สัตว์ that ดีนะ wrapper ไม่หมัด is ไปไหน gonna ก็ come ไม่รู้ through from the back raptor. It does not, and that's gonna be Talon. Second half pistol rounds going their way. Yeah, they're splitting each half across both teams, putting one on either side. So Talon off to a good start, the start that they want here in the second half. Now, the way they set up for Cruz, and these were the kind of things that we wanted to see from Talon, right? Is if someone gets kind of spotted early, then you back out, you draw aggro, you kind of set up and bait for your teammate. Yeah, lots of excitement, but we're seeing it come alive. Finally, something to get pumped about here for Talon. Back in with a lead. But the force buy is coming up from Global, and this is a big gamble. เอาฟอร์ดครับ ฟอร์ด Yeah, มา they're ครับ gonna have to, I mean, this is one where they have to get the win. Otherwise, they may as well actually kiss the half goodbye. It's going to have a huge impact. Now, Talon doesn't go yet. No, they do not. Still eat a good amount. Healing is going to be there. Fortunately, they do have that Sky. Shock Dart, second one now used. Drone going to be ฟอร์ดบายเหรอไอ้ thrown สัต as ว์ well. ฟอร์ดมาไอ้สัตว์ เดี๋ยวแม่งรู้ไอ้ Getting all เหี้ย the kill that he ที่เดิม can. ครับที่เดิม They use the pistol. Potato. with the drone, so they still might not have a sense that this is going to end up being. อุ้ยแม่งไล่ก่อน Now they do. โอ้ยที่เดิม Push up over the top again. Cruz making this play. ฟัน Finds ช่วย ก่อน เฮีย ไหม โคตรจวด 1 for now. Yeah, and the fact เขามีฮิวเราไม่มี bought so much time for Pat to Man, just make man, sure man. that there hasn't been a rotation Man, man, yet. อ้าว ฟอร์ดมาเพื่อน Managing to find two. Garnett's putting that Vandal to work. Does punish. Man advantage barely there though. Global. A 3v2. Start rotating. ได้อยู่ around. ได้อยู่ได้อยู่ Ross แบบเป็นพีกไอ้สัตว์ไป forward ต่อ no. ได้แล้วได้ Decides แล้ว to go ส with วย the นี้ rest of the อ่ะ team. ได้เฮียอะไรเรากันนี่หว่าลืม Yeah, เอากัน I mean, ดิ if you have เหี้ย a- ได้เลย เอ้ยกูนึกว่าอะไร Worst case, he's on site on B, but the Man, correctได้ assumption would ไอ้ be เหี้ย that ดูจาก they would สภาพ eventually ละ group up, right? มัน And ได้ that's ดิ exactly what รอ Talon's เฮีย gonna do. So บอมฟรี that will go down. The force by looking promising so far. อ่า Just gonna stay on this lurk. เทปการเด็ดไหม See if anybody wants to come under tube, cut across that way. สู้ไอ้ป้านมีไอ้นี่ม่านไอ้ควันอะ Have his own flank. ไม่ได้อยู่นะอย่างเงี้ย ควันกู้อะ Talon, the idea here is gonna ว่าสู้ได้ use your เคลียร์เหลือง utility, make บ้าน sure เคลียร์เหลือง you're setting up for kills for Garnett with that Vandal. ปั๊บ And then maybe ไม่กู้เลยแล้วเดี๋ยวมันก็ออกมายิงเองไอ้สัตว์ defuse here. Just feel like having Texture here a little bit sooner might have been good for him. นั่นแหละ Rossi turns the แล้วมึง corner. หันซ้ายทำไม A วะ little bit of damage in.
อย่า Up on the spike, they spray through, they find one. Garnet's going to fall, and there you have it. The เอ้ย force by มันไม่มี paying ก้อน off กล dividends มๆเหรอวะ as the Vandal going to be recovered as well. Global will keep เรา it มีก้อน tied at กลมๆไหม 7-7. A huge win. การเน็ตปืน The ดี Vandal เซฟอะไรวะ being ยุทธ free upgrades ฮะ here for Global Esports. Meanwhile, the Vandal commitment from ก็ปืน Talon, ดีไง and กู they ถึงบอกให้ lose เซ it ฟ to the force buy. It's going to have a lasting impact here in the second half. I was worried. Texture not being there, not having those nano swarms thrown down. I mean, น่าจะ we เป็น saw them kind of น่าจะเป็น spraying around the ผิด spike, เพย์ว่ะ expecting น่าแบบว่า they were gonna be เลือกว่าแบบ there. I was เฮ้ย like, oh boy, กู if จะ they ไม่ lose จะ 'cause ไม่ they don't ม่าน have นะ post-playing จะไม่ intel. จะไม่กลมๆนะ This เพื่อ is จะแบบว่า definitely ยิง gonna สู้ hurt, but they do get it ยิง done. สู้ก่อนสักตัว It's สอง like ตัวแล้ว Vandal's ค่อย still gonna be มา helped by กู้ Aaron. เดี่ยวไม่ชอบน้ Give him that added little bit of firepower as Yeah, well we have to now. push the tempo. ำก็เลยไม่ Yeah, ใช้ and ครับ I think ก็ they're ไม่ just ใช้ trying to make the same call that Talon did เลือกมา against ทำ them เหี้ย as ตัวเนี้ well. ย I think Pat may have been seen. He's gonna have to use the cove just to ว่า get เป็น himself เดี่ยว out เริ่ of มไม่ it. ดีแล้ววะ Well, ชักเลือกเยอะละเดี๋ยวไม่ชอบอาหารเดี๋ยวไม่ชอบน้ เหี้ยต้องเลือกกินด้วย แดกอะไรเนี่ย Go by from Talon. Now with the cove gone as well. Couple darts from Fox, who's nearby. If he can read the plant position, might be able to put some extra damage in. Splash goes in, won't find much of anything. Do spot one. Boy, got it. Oh, yeah, dropping off the rope, lands on the ground, sticks his ำ feet, โอ้ ไหน finds ส the วยอะไร kill, ที่บอกว่าสวยวะ finds another. Hả, and mấy there chữ you go, là giết flawless mẹ. round Sủa for dữ. Global แม่งยืนครบ established. 5 เลยสัตว์ Albeit ปัดกระสุนครับ likely briefly, thinking the texture will swing ทัก into เจอ it. ไปแบบ All right, and ไม่ now เทค we เจอร์ have ต้องหลบให้ Fox SK making เลย sure เหรอ that he's up on the nest as well on site to Yeah, just scout the SK well, why, which is son? going to be ever so important. Thì That Texture does nó mean hụt. May mà Foxy con hụt also dù can't SK. leave the site unless they Texture reposition hụt à? Garnet. So this is a two Ê, versus SK twoมันอาจจะ to เล่น make Killjoy sure ไม่ that เป็นไง A site is practically ว่า shut down on the attack. Meanwhile, Nana Swarm placed on B default toดูมัน buy ควันดิ time should the เก่ง attack come through here. โอ้โหสอง Oh, naked the ไอ้เหี้ย Garnets! Garnets! They Em both tua just hả? swing together. เขาเรียกเต็มกราฟ Someone yet knocked เต็ out. มข้อรอดเต็มแข้ง And that's how you even things up again. The push coming in, nearly finding Sushi. เฮ้ยสวยใคร Spot. วะปั้น Rossi not ไอ้ able เหี้ย to ปั้น find the เฮ้ย kill. What a turn is that? โอ้ The third to เหี้ boot. ยบ้าแล้ว Wow. มาแล้ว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  No flaws of their own. Talon เหี้ยปาร์ตี้ตื่น continue to answer back. 8 and เหี้ย 8. เล่นแบบอันพี That พีครับ operator coming in. Phát tài các bạn, là không- Dividends. I mean, you placed it so early. Such a good position in Garnet. Getting that. เชี่ยไม่ยิงตัว slight flick. ไม่ยิงตัวที่เห็นก่อนไอ้เหี้ย Times as well. โคตรนิ่ง ไอ้เหี้ยโคตรนิ่งตัดสินใจดีมาก This is คือ one มัน of ได้ the ยิน things เสียง that- จากซ้าย I think Pat Wiley today ไอ้เจ็ตมันยิงเว้ยแม่งเลยหันไปยิงตัวที่แบบว่า He looked a little bit weak in that regard แม่งตัดสินใจ versus โคตร Secret, ดี but เหี้ย the fragging was still there. Yes. And now he's delivering on both fronts, which is good. And now Global Esports, an important round to see if they can solve, the riddle for this operator, or against this operator rather. Now they do have the Reckoning and the Seeker, so good ultimates to try to flush out that weapon. Hello. That's the thing, I don't care about this. สวยปั้นไอ้เหี้ยดันยับ Pat, ไม่สน aggressive push out. ไม่สน He's been going on these garage ไม่สน lures. ไอ้อีหน้าพรมดันหมด A little bit ไอ้ faster เหี้ย than the others. อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อยู่คนเดียวแต่ดันน่ะ Still, Aaron takes มีที่ไหนอะที่นี่ที่เดียวครับ เจ็บอยู่ เหยี่ยวแดงไอ้เหี้ย There was no เหยี่ยวแดงมันเลิกกินเว้ย back on site with the operator Garnets. He still has his tailwind as well. If he's good for one more kill and just gets out free this round, you can kiss it goodbye on the side of Global Esports. You heard the noise. Somebody's playing up on pipes. Seeker's now going to be let loose. He's gonna wait until the last One yet second. pushes up into the nest. เอาอะไร Rossi will be the first to fall. One yet to try to Ui, split lộp. that position. Garnets does Yeah, exit có phiếu. from the backside. Yeah, but How Fox, do you get in here? I mean, Pat is still swinging around the backside. เชี่ยมาแล้วแมป3จ้า Getting taken out there. Talon once again. เฮ้ยขอให้ชั่วหน่อย yeah, ได้ and นำละ again, the backup, right? As soon as you hear ได้ the นำละ Seekers ได้ come นำละ through and the awareness to be prepared for that potential guiding light, he hears it start to fly in. He dodges it. Garnett, he is set up to make sure that they have to focus on อย่าพึ่ง flushing เหรอ him out. เอาเลยเฮีย Fox to get this position. ดูดิ I mean, a great recon. และกำลังมาด้วย Well, โอ้โหซูชิ closer and closer now to that map 3. Talon fighting back fantastically. Can't help but wonder เก่ where งไป was น้อง this team อุ้ย because อุ้ยอุ้ย that matchup การเน็ตมั่นใจ rushed. Garnet's nearly ซูชิมั่นใจกว่า but they don't read that Sushi ดู Boy ดิ is also going to be in this position. เฮ้ยขวาอย่ามองซ้ายเพื่อนดูให้อยู่ Covering fire. ดี It's just multi-layered. เรียบร้อย Precise. เอ้า Bazzi with a nice shot will find one. Ooh. Find two. โอ้โห And suddenly, you gotta stop pushing into this. ว้าว Okay. Wow. Okay, that was Bazzi. very, very dangerous. เออบ้า The operator นี่มันบ้ามาก found yet either, but
Okay, Bazzi เหี้ยโคต doing รบ้า whatever damage he can because I was about ไอ้ to เหี้ย say ช็อต this ยิง is ไอ้ kind of ยิง a การเน็ตนี่ crazy แม่นมากเลยเว้ย commitment เนี่ย to เดี๋ยวช็อตเนี้ย push forward ไอ้ with an เหี้ย offensive ลัคกี้เลยอ่ะ เอ้ยแม่นเพื่อน I guess you just want ไอ้ to เหี้ยใครยิงได้ But แบบ this is นั้นไอ้ also เหี้ยลัค if กี้ you're จ a ริง Talon fan โดนหัว this is the type of risk the unexpected risk that Talon took at lock-in that really threw off their opponent so it is good to see that they have this confidence and it was set up properly right you have เหี้ย the มึงวางเป้าได้ under อะ and แบบนั้น then ไอ้ the สัตว์ third ไอ้เหี้ยไม่ของ person จริง peeking out ไม่มีนะ so the round was Lucky most à? likely always going to be a win it was just a matter of how many Lucky weapons you drop ลัคกี้ครับไม่มีอะไร They got plenty of money. yes So ไอ้เหี้ย still ไม่ขอ going ง to be จริง feeling นะช็อตเมื่อกี้ถ้า quite แม่งแบบ decent there, albeit เกือบแล้ว Bazzi ถ้าแม่ง has a ถ้าแม่งได้อีกหนึ่ง couple นะ charges away from having คน that ลุก next อะ Seekers. แมนแมนแมน Timeout. Second one going to be used here by Global to try to right the ship. We'll see if it gets the job done. The first one that they called, not enough to get them the round win. Yeah, and the other thing to consider about playing rounds like that, right? ท่านตาลทำได้ You know you have the extra weapons and you have your traits set up, your crossfire set up where โอ้ย you're ตัวนั้นก็ลัคกี้บอย absolutely going to guarantee the ท่าน win. ตาลของน้องๆ Is that it ไอ้ also เหี้ย denies anyตัว extra lucky rounds เลย from your opponents like ตาล Global Esports to read your defaults ถ้า yourself. แดกเหล้า right? ก็ It ได้ means อยู่ that they just สู้ have to ตาย kind of เลย get shut down fast and early and say, FS okay, that โด was น a ไป round 1-13 wasted. We แต่แค่ didn't do unlucky anything. We gained nothing from it. No extra old charges, old dwarves. Obviously, this time Bazzi getting a couple kills. Unlucky. But that's about it. You Unlucky gain no ครับผม more information. Now you force the second timeout. And that's Unlucky denying a back little bit of extra information that Global Esports can work with. Garnett's taking another new position here with the operator. Look at the ults across the board. I mean, you want to say, okay, Global, they've got something to work with, but then you compare, and Talon's got 4, and they're not far off from the 5th. It's going to be that pit from Cruz. So they now know the operator is here, and considering it's got the turret, surely you suspect that it was up on that box. อู้ That's coming out again, but this time you already have Magnet planted in the garage. Yeah, he's behind him. They're playing ring around the rosy at the moment. They just don't know it. Wall coming out. I mean, that should be called. They have to know that he's out there. Moneta's not swinging back. Given that wall placement, he has เฮ้ย to ไหล be in a ปัน more มาได้ไง position. อ่ะ Yeah, no, surely, ไอ้ชิ surely ปานนี่บ้า you จัด suspect where this came Has from. Texture just ดู not ไอ้ปันเดิน noticed ดิ it? He was in front, but I mean, it makes some noise. I don't know if they ไอ้เหี้ย read กล้อง where กู the บังอะ angle ดิ was เนี่ย coming มันไม่เห็น from, มุ and ม then ไอ้ปั้นดู Aaron ดิ perhaps focusing เนี่ย on making the มุมไอ้ call ปั้น to enter the site, didn't catch the very end of it, entering the wall. Either way, maybe they're just assuming that we just ignore it. Let's go with the plan that we เอาแล้ว have. วิ่งกลับมาเข้าทางดิ They're out in the open. That's the เข้าทาง spot. จัด He's cutting across. Aaron just does not know. Oh no! And Pat strikes, and suddenly he's going to say, how the hell did this เอ้ย happen? โอ้โหไอ้เหี้ย Moneta สวยแล้ว around the back should be able to catch him. But no. โอ้ Second separating them. Pat, he knows something's off. He does. โอ้โห Quite lined up. เฮี Moneta ย will be able to trade that one back. Meanwhile, Sushi Boys a forward lurk. Much like the Viper and Harbor, both now these killjoys narrowly missing each other in mid. Now, very important that SK Rossi, despite all that chaos, was able to get some form of control here in A. That's ต้อง the บอกว่า only ใน hope they ไทย had ว่ะ of taking over a site. Oh. Ooh, he draws out the operator's shot as well, and that does set up for the Viper's pick. Okay, Hunter's Fury goes across. They do complete the plan. Texture able to find Sushi Boys. Garnett's expecting this push coming out of mid. Texture wisely decides to back away. น่า Knives จะ out. น่าจะโดนนะเหล่านี้ Do come ยังไง Bazzi on a hero mission to hold the site on his ผม own. แต่อยู่ Right 3 into the shoulder. That last one. เออ Shorty แย่ out. Rossi able to win the fight. Garnett's will just เซฟ go เซ for ฟ the เซฟ blind ออฟ spray. เซฟออฟเซฟออฟ With the AWP and the Vandal in hand. Call might just come through from Talon to save it. As I say that, Moneta going to be taken down the pit now. Absolutely gone, but he dashes right in front of Rossi. And he never checks behind. A 2v1, a 1v1. Texture the last one. เวลาทีม Yeah, But but the time just not there. yeah, you just have to stick it. Okay, a เว close ลา out on the บีบครับ round. เวลามันบีบ Bringing them one step closer to tying this up yet again. But still, an immense amount of util and weapons lost. I mean, ring around the rosy all across the map by all different players here in that round. And even the pit setup as well. But at the end of the day, this all comes back to the fact that Rossi gets control or some ทีม form วอล์ of กอัพให้เขา control หลบ on ไม่ A ได้ site วอล์กอัพให้เขาห allows ลบค them รับ to get the pit down on top of the มัน plant, and that secures the defense ไอ้ against เหี้ยนั่นน่ะมันทะลุไปของมันเอง คือมันเป็นการวอลเพื่อเคลียร์ในไซส์ครับ แล้วมันก็ได้ไวเปอร์ไปเห็นไหมล่ะมันเทรดไม่ได้ Being able to close that out for the ไอ้ team. ยี่นี่แม่งจะได้อย่างเดียวเลยเฮ้ย And I mean, it's the one ult invested. They get 2 away from the side of Talon. So in the end, definitely a very valuable round here for Global. I've got your trail. Hit at the ready, however. Cruz ready to utilize this as the Seekers go chasing. The walls come up from Aaron as well, looking to cut off that screen's access. Now, Seekers and Trailblazer has cleared out the first floor of the pit, so Oi! they know they're not there. Fox finding one, puts some damage on the roster. สวยฟ็อก Forces เต็ม the ๆตัว exit. โอ้คอมโบเย็นแม่ Cove, and it's ขี้ gonna มูก be สายฟ้ามาแล้วครับ
Oh my God, the debuff coming in on time. ขี้มุกสายฟ้า Good setup. Fantastically done. Bazzi noting Pat, but อ้าว flush Sushi Boys out of the backside. Does bring this into a แล้วไปเล่นกับไฟ Garnet's still wary about a flank in mid. We'll now start rotating over the Jordan with the rest of the team. อุ้ยชิบหายละ โอ้ยเหี้ย Cuts one down. Identifies where Fox is at. เอาให้จัด Fox wins the fight. เหี้ยฟอกบ้า Available จัด headshot to go ahead and finish the job. And now they can use this to just go ahead, push up, and finally grab the spike and get this plant down. Foxy just trying to see if he can get a little bit of spam right at the edge of the lockdown. It does get planted and no เนี่ยแล้วรีเทคโอเมเตอร์ก็รู้อยู่ They have อุ้ย one เชี่ยฟอก nano เก็บ to try to bring this 4 ไม่ปลด across แล้วอย่างงี้ไม่ปลดละ and งี้ it's ฟอก gonna อยู่ be clear. ยาว Texture now. His position noted, but he wins the fight. On to one. Garnet's full HP. And Texture! He does it again! again and Back-to-back Oh. rounds to keep them in this, to bring it โดน up ไอ้ to แท็กเตอ parity. ร์ 10 and 10 ไอ้เหี้ย now. เราไม่ได้เทรดว่ะเราคุยกันไม่ดีเหรอวะ ช็อตเนี้ย So close down to the wire, and that's going to force a timeout from Talon. Oh, they need it because they just committed to the operator once again. That's done enough damage to their economy. And with such heroics from Texture, I mean, sure, spamming through the wall, that seems to be the meta if you're going for these Harbor and Viper comps, but Fox was in line for an ace. Sure, he was damaged up, but the setup here was good on the side of Talon, right? Make sure that the full health can constantly try to force that half on the spike while Fox tries to find the angle and Texture correctly positions himself to make sure it's 1v1s that he can win back-to-back. Down to the wire, Talon now. What can you say to try to get them ready for this next round? You've been going back and forth every time Global's been able to catch up since the second half. You get, that next follow-up round, you just maintain that lead. Can they do it again? Because right now, given what we've been seeing, unless one team is able to break away from another, it just feels like overtime is an inevitability. Yeah, I mean, they've been really อยู่ๆทุกอย่างก็เปลี่ยนไปทารอน back and forth. Now, of course, should note that Pat did die with the Reckoning still in hand, so that is available for Talon to try to make the momentum come back and favor themselves. Curious about their exact economy. I know Garnet's had to buy down for that, repeated operator commitment. ทารอนนี่ยังเทรดได้ไม่ดีเท่าโอลิมเทรดนะ Lots of ดีครับน้องดีครับพี่บุ๋มชอบพี่บุ๋มชอบ ชอบผมชอบครับ พี่บุ๋มชอบครับ I think ชอบอะไรแบบ more นี้ than พี่บุ๋มชอบ anything, ครับ ขยันเล่น สร้างสรร ขยัน ค์อะไรเงี้ย and fans from Indonesia อะไรที่เข้าบู they're ม not ก็ชอบหมด just แล้ว happy that สร้าง Monye's สรรค์ playing สร้าง well, สรรค์ but I'm sure เอา they're สมัคร happy ครับ because สมัคร now they can also share with the rest of the world เอา what แล้ว a ไม่ขึ้น powerhouse นะ this player has ส been. มัครหน่อยเว้ยเฮ้ยแชทคนละไม้คนละมือครับคนละไม้คนละมือ For Global รบ Esports กวนนะ and รบกวน VCL สมัครกันหน่อย Make a jet, make them into a machine. ใช้ลิงก์นี้ฮะ It's ลูก working. ค้าเขาชอบนักแล To ไป wonders สมัคร here ให้ for them. Worth noting, this is คนละไม้คนละมื the อครับ first time I believe that Pat has played คนละไม้คนละมือ back. เฮ้ยอะไร ไอ้เหี้ยนี่มั่วไป First time that he's actually repeating เช็ดไก่ให้ลิง something ดู with his Harbor pick. เช็ดไก่ให้ลิงดู Everything ก่อน else has been just new stuff from him. In the last 30 days, we've seen him play เช็ดไก่ให้ลิงดูก่อน 7 different agents. And this is like the first time that he's done one twice. ไม่มันหาม Germany สงสัย has to speak German. Do ส you ง know สัย any German? สงสัยก็ไม่ได้ ไม่ได้ห้ามสงสัย ห้ามคือห้ามมีคำนี้ไปเลย ห้าม Willkommen คำนี้ earlier, คำนี้ but- อันตราย You did, so you know two words. Obviously, Guten Tag. Guten Tag, okay, there you go. B that's- Gates is โดน how หมด are โดน you? หมด How's itห้ามสง going? สั That's ย about all I got. You had some time over at ES. I did, yeah, and I studied a little bit of German as well. Lost a lot of it now to the times, but welcome to Korea as well. I mean, this is the other great thing about these leagues is that you get to visit, especially in EMEA and Pacific, right? You're close enough that you could try to take a weekend visit the country where the tournament's being hosted, and then get to watch the Valorant as well. Well, looks like we do have a tech pause, so we'll go ahead เฮ้ย and get some nice fan signs while we get whatever is going on taken care of. Seems like it's going to be on the talent side of things. Hopefully we can get this dealt with quickly and get back into the action, because obviously we don't want to slow the momentum on either side, given how these teams have been going back and forth. And look at that. All right, we are ready to go. Yeah, so the economy just kind of in shambles for Talon. So they're just going to buy the single judge. Pat getting trapped, much like Rossi did earlier with the Bucky. This time it was Pat with a judge. Pat! I'm going to get in there. I'm going to kill them all. Did not work.
And he's down to 900 creds, right? I mean, again, we talk about some of these economic choices. น่าจะโดนว่ะเพื่อน You แบ know, บเนี้ย buying the judge itself is Map not hna the kan, map problem, hna. but if you're trying to buy a hero, เฮ้ยแบบน่าได้อยู่ ได้ อาเว่นบ้านเราเลย not set up for a full buy. If you buy a judge, let's be clear, you are not a Tanat. hero. แต่มีให้ไปก่อนนะ villainous ให้ judge. ไปก่อน There ไอ้ we go. เหี้ย Like the villain judge. ไอ้เหี้ยแบบหน้า Well, ละถ it's นัด not going ไอ้ to สั come ต to ว์ anything, and มึ he's งอย่า down นะ to มึง creds อย่า for the นะ next ไอ้ round. สัตว์อย่าคิดว่ามึงจะได้แบบนี้แล้วมึงจะได้ใจ A bit Right. anticlimactic of a round after a little additional delay on the backside of the tactical timeout. มึงเจอหาเป็นพวกกูไอ้สัต Start ว์ to clear the way. รับรองแย่ สามบอมใหม่เหี้ยโคตรตึง Spike explosion. Yeah, no, this turret. But Texture has other things in mind. Yeah, it's positioned Red the other way. light. So, he Oh, knows. Oh, okay. Well, we'll get one for their trouble. เพื่อนเขากำลังเดินเนียนๆไอ้เหี้ยนั่นเดินไปให้อารามบอด alert Too much Foxy. ไอ้เหี้ยผม No, ขาว he เนี่ย can't. So now he wants to go and die to them. Hey, kill me! And they, I mean, they probably should have just not. But Yeah. No, but I mean, fine, it's yeah, it fine. does give an old point to Batsy, and he's very close. So, you know, all in all, I think both sides are okay with that ending. that's good. I mean, สาม hey, บอม at สาม least ดู he ดิ got his สู้ได้ back. He นะฮา also เว่น did อ่ะ have a weapon. สาม Yeah, ดู it ดิ was อะ a Spectre, ไม่ so แย่ it's นะ not great, but he had a weapon to carry แต่ forward. ต้อง The มี more ฟิ I นิก think about it, ถ้าไม่ it's มี such ฟิ a นิก funny แพ้ ending. ใช่เล่นสามดูต้องมีฟินิก I mean, I just, oh, I keep drawing these Carmine parallels. ให้ฟินิก I- เปิด Yeah, The yeah. คม XMS not saving weapon, not dying part. Yeah. Well, I mean, they're still buying up to whatever they can. A little bit of half armor on the side of Pat. Oh. Operator. Who's Texture, that? no. I don't think he saw him. I don't think he saw. Otherwise, he wouldn't be going for this. Well, now he's very well aware. Yeah. Hunter's Fury. Out from Fox, gets the Oh. tag, gets the kill. Aaron take it down. Nicely done. Wasn't sure if he was going to be able to get anything with that one, but he absolutely does, and that's a big part of the plant util eliminated. And I like that commitment, right? You have your own lockdown, you know, if Texture is able to build up to his at some point before we go to a potential overtime. So, Yeah. might as well just use Hunter's Fury to try to Sweet, get a dog. lead because you are desperate to catch สวย up. สวย Oh, the combo of Bazzi ไหม and พรมกระเด็นเลยสัตว์ to go hand in hand. I'll headshot him, you finish him. Yeah, and you took out the Killjoy, so you know that they have to be focused on Kitchen once again. You just plant อุ้ย Rossi. อุ้ยไอทีนี่มุมเก่งมันดีว่า on the lurk here. มันเล่นตรงนี้บ่อยมากเลยนะเว้ย Buy some space, throws down that bite, sprays in. อ๋อไอ้เหี้ยจะทำอะไรอ่ะโดนยิงเนี่ยแหย่งถอยดีกว่า Not getting hit by อุ้ยแล้วหลังโล่งไงเพราะว่าไม่มีคิวจอย Already all the way through 30 Kitchen. seconds left. He's on the Boom. flank. Boom. Now, time-wise, do they rotate over to Ui. me? They're actually going to ไอ้เชี่ย get ปั้นจะได้ยิงอยู่แล้ว as well. Oh, but Oh, that lurk is around the back. มันเห็น Rossi ไอ้ปั้นปะวะ with the blades out, finds Cruz. เฮ้ยเห็นปะวะ Now, a 3v4. มึงว่ามันรู้เปล่าวะ despite ไอ้ปั้นอยู่เนี่ย being ไม่รู้ still ว่ะ around the ไม่รู้ corner. Pat gets the jump, finds Rossi. Time running low. Lên They're lên mày. gonna be Lên lên invested mày. away. It's a push on Pushed it. out. He goes. Whoa. Gonna be able to take them both Buddy. down. The spike is planted, but Texture เป็นไง is not ไอ้ in a เหี้ย position to make anything happen this time around. Yeah, He he'll get finds some one, kills, but they but- can just stay stuck to this. เฮ้ยอยา อะไรไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วหมดสิทธิ์หมดสิทธิ์ It's just not นี่แล้วเดินไปเอาให้ด้วย Pat will เหี้ย find four แล้วเดินไปเอาให้ด้วย And there we Fuck, have it. ฝัก We're โต tied ด้วย up again at 11 to 11. Make We a are- wish, William. เอานะ we มา are นะปาร์ตี้อ่ะ tied. But, you know, if I'm telling my wish is that this, you know, gets you to match point Ui. somehow because it was so costly, right? Lên lừa And khắp. your econ, now that you've broken the losing streak, it's still not going to be complete. Body นี่ Wow, so many สัตว์ great เหี้ย fans ยัด on แม่ the ด้วย Global Esports, so you're not out of the woods yet. โกรธแล้ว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  Half armors across the board, and the Good now. Guardian as well, so through Sushi Boys. Oh, we saw some good gardening. We saw some good gardening. We did. We'll go with that. Earlier from both Rossi as well as Bazzi. Let's see what Sushi Boys can. คนยิงไม่ตะโกนนะ That lockdown still at the ready. อะไรมันตะโกนเอง Texture now just one charge away. Rossi with an attacker operator. You still have that Sky to support. เฮ้ยซูชิไหมพรมอ่ะเก็บดีๆน้อง But yeah, it's hard. Like you're not. พอแล้ว gonna พอแล้ว go through tube to kitchen with the operator here. So พอแล้วไหมพรมอ่ะพอแล้ว mission for info in mid. Ideally the Killjoy. Then you เหี้ยหลังรั่วเลยพอซูชิตายอ่ะ over to the middle part of the map. It doesn't happen, but you know they spent just enough time where they can still reset. You still have a minute on the clock. The problem being that Garnett's once again a forward position. Yeah. There's the Cloudburst backs away. Enough to at least check and see if there's going to be somebody pushing pipes. And actually, I mean, Texture taking a little bit of damage. The shots fly through Nest. Garnett's wanting to stay and try to find that pick, but the Reckoning forces him back. Lockdown as well, going to be invested as they try to sell this fake. Rossi, the only one who's going to be left in the site itself. As
says he's gonna back away. 30 seconds left. Oh, I mean, a great play from Global, though, right? They really just fake out that they're going to run away from the lockdown. It's already ขอสองขอสอง step ahead, but they're เฮ้ย actually not behind. So I'm saying they're staying forward. สวยหนึ่งอีกหนึ่ง Wanna really sell ไอ้ this เหี้ย as the มัน counter มี swing อะไร in. ข้าง They บ will น take down วะไอ้ Garnet, เหี้ย lone member on A. เสียงจิ้งจกหรือเปล่า Fake sell did work out. Bazzi now has to exit though. So he will be able to make it out. But the man advantage is still going to be found by Talon. Yeah, and they're making sure that มอง Pat อยู่ tries นั่น to catch up to Batsy as well to make sure they know exactly where he is. They hear each other, and Batsy with a kill. Now they have to make Batsy sure แม่นจัด that Sushi Boy โค stays ตรแม่น alive ไอ้ for เหี้ย that alarm bot and mid. Otherwise, they're gonna have to worry Wow. about it. Aaron โอ้โห getting ชิบ some หายละ revenge for the early death previously. Does get pinged. The drop down comes in. Fox able to find one and somehow doesn't take any damage in that exchange. Shock dart to try ฉลาด clear things out. Gets rid of one of the nanoswarms. The other one lobbed in. He does manage to take it down. And that one, he's gonna go ahead. Holds it to โอ้โห half. น่าเอาเลยฟอก  7 HP remaining. เอ้ย Very much. เอาก็ไม่ Finds ตาย the นะ kill. ไม่ตายกลัวได้เลื่อนมันเหลือ100หนึ่งอะเมื่อกี้อะกับครึ่งหลอดอะ With no cash in the bank to take this to overtime if they want to have a chance. And the way they've been playing their ecos on defense have not Oh, been that's that it, though. successful. Aaron, what a good peek. Just getting the spray onto 2. And Fox, I mean, he did what he could, right? You see the nanoswarm coming in and say, okay, the best I can do is get the half now, pretend that I didn't, you know, get hit too ฝั่งนู้ much นแม่ง by and try to ฝั่ง win this ฝั่ง 1v1 first. ฝั่งนู้นแม่ง Doesn't ไม่ work ปา out, มน he's ลี่ too low. ไอ้เหี้ย Now it's a hero กู vandal. นึกว่าไอ้ฟอกแดกแล้ว And then sheriffs across the board. ยิง We've ช็อก seen ดาร์ท some ไอ้ trippies สัตว์ที่ไหนได้พื้นล้วน this map thus far. Can want to happen now miraculously แต่ for ฟอกมันชอบ Talon เก็บ to แก้ take เลย this เล all ย the way into OT. ไม่สน Okay, so Global Esports, they know Oh, that no every fake. time on that eco, they've had Pat try to push out. They invest a lot to make sure that that doesn't happen. Now, it doesn't really sign good news for Talon. Bang! He's not there. ปฏิหาร Kill for Pat's a reckoning. Same for texture. Ying! The lockdown. Nano spotted. Oh. Aaron interrupts the plan just to May go they ahead put and it clear that one here. out. In the meantime, Ako swing around the tahan na. back. Texture going on the lurk. Trying to catch anybody moving out under tube. Ooh, and breaks line of sight just in the right. Oh, yeah. Oh, they lit na. At the right time to avoid. ๆอ้าวอย่างนี้เจอกันแมป3นะ Right around the แบบ corner. สามนะไอ้สัตว์ The elimination. Đồ Now của Aaron nó. has to pay attention to the back flank. Yeah, but Rossi with one. แบบนี้ให้ไปก่อนไอ้ Rossi เหี้ย with another. เจอแบบสามไอ้สัตว์ Trying to take down Cruz. เจอแมปหน้าไอ้เหี้ยเอาไปก่อนเดี๋ยวแม่งเจอกู เจอหาเว้นไอ้เหี้ย Try to kill off 4. เดี๋ยวมึงเจอแมปถนัดพวกกูไอ้สัตว์ They're not taking How many any people out there? chances. They just flip it on its head. หาเว้นพวกกูเอาให้ไงไอ้สัตว์ โอ้ยแล้วหาไปก่อน Talking about Ma, Fox ma. ends up falling, and Apa ba, Global Babi? Esports will at long last